Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Izin watée siat gurée, kadang ék berkenan, kadang na dari haba lôn meunyoe hana berkenan. Hom, bék neupaké. Beuneuh nyoe. Allah. Meunoe seubeutôi jih kan, nanggroe geutanyoe pakon han item woe kedaulatan lé, berbicara kemerdekaan ka beutôi lagée rekan-rekan peugah bunoe keu. Nanggroe geutanyoe seubeutôi jih leubeh awai ka merdeka, cuma tajak gabong droe deungon RI, ka meunan. Man, kedaulatan nyoe peureulée geutanyoe puwoe balek, pakon han item woe kedaulatan nyoe? Karena penduduk Aceh, tokoh Aceh, baik rot segi agama ataupun rot segi kepemimpinan, hana lé geuteusoe nan droe ka dum. Maséng-maséng ka mencari popularitas untuk diri pribadi, kon lé untuk kemaslahatan bangsa. Contoh lôn peugah kejadian saat nyoe, kejadian nyang baru-baru nyoe hai menjelang uroe raya. Inoe takalon menjelang uroe raya. Di Aceh ubé noe nanggroe lhée uroe tamong cok uroe raya, na nyang cok uroe Hameh, na nyang cok uroe Jumat, na nyang cok uroe Sabtu. Pakon han di tokoh para ulama geumeuduek, geumuafakat deungon tokoh-tokoh pemimpin kepemerintahan, supaya ngat seujalan, seirama, jroh, bangsa bék dimpake. Ma maséng-maséng inoe ka troh bak tokoh agama geupeudongkong lagée keinginan droe geuh, peureulée nama keudroe geuh pribadi. Maka disinan kheueh kedaulatan Aceh han muwoe. Karena geutanyoe sabe tameuyeuh, tameukab sabe keudroe-droe teuh. Nyan, lheueh nyoe. Yang mulia, nyan bak lôn kan, lagée haba bunoe, lagée lôn peugah haba phon bunoe nyan, yang mulia. Kan? Kedaulatan nyan bak geutanyoe, brat kepentingan dalam mencetuskan berarti leadership nasional Aceh nyoe, peuran jih na kheueh bak jaroe ulama dan umara. Titik, saboh koridor. Artinya pakon berarti putra makna meudelat, keumuliaan nyang ka gadôh. Bék meudelat, meudelat hana mampu, hana mampu putra arti meudelat. Arti meudelat nyan adalah keumuliaan. Droeneuh nan teupeue mulia neuh. Droeneuh selaku ureuëng Aceh berarti na neuakui droeneuh mulia bak mata bangsa laén. Nyoe lé, nyang keu nyan berarti tapham makna turi droe. Nyang keu nyan nyang geupeugah lé wali. Artinya meunan cit laén berarti. Rot reusam, rot adat. Teuh, lagée uroe meugang. Contoh, lagée barô meusu uroe meugang. Hana negara gob reusam berarti na meumeugang. Tok Aceh. Nyan sipo nyan, nyan na tertera dalam kanun. Soe peucetus reusam nyan watée kutika masa Sultan Iskandar Muda. Sampoe 'oh hat mantong geungui lé ureuëng Aceh. Nyang ka gadôh adat dan istiadat, ka ipakée ata blah déh laôt. Meunyoe hana jogét-jogét ureuëng inong inan watée uroe meukawen han sah buet. Nyata nyan na soe tipak siat uroe nyoe di Aceh na soe peugah hareuem. Bék geupajoh bu gob meunan mantong. Nyan meunan, aduen kumis. Tulak gantoe keudroe saboh titik sapo. Meunoe, meunyoe Jadi, Bang Kumis, halo, Bang Kumis. Ya, ya. Jadi kan hana geujabarkan lé Teungku Agam bunoe talung nyan, kheun. Tanyoe secara jamaah mantong dukung secara jamaah. Mantong dukung sistem penjajahan Indonesia laknatillah nyan. Hana tem teubiet nah dalam sistem nyan. Dan hana pih timbul cit, termasuk pribadi kah, hana timbul leadership untuk pinah jamaah Aceh nyang na dalam sistem kolonial Belanda laknatillah nyan. Ha, nyan hana geujabarkan lom talung tanyoe meunoe bak Teungku Agam. Anu bacut. Seubeuna jih kan han teubiet ka lumak inan. Ka lumak latak inan. Nah, ka han teubiet lé nah. Pulang keadaan ekonomi nyoe di Aceh susah that kan. Ha, jadi geuduek sabe inan ju. Ha, ka meunan cit ka lumak, ka lumak dah keuneuk meunan nah. Ha, deuh nyang teubiet dah kot. Susah geumuto ka lheueh cok, jih ka lheueh cok mandum. Ha. Cit ka meunan ureueng Aceh, ka lumak lagèe ka lumak an. Nyan hai beutôi, hai tabeuh lé, bah, dalam watak ureueng Aceh, meunyoe geutanyoe ingin takeumeung peusiblah droe teuh, kon hai lé tapeusiblah, karena tokoh-tokoh Aceh uroe nyoe, wadah untuk mencari popularitas, mencari, peue kheun kemenangan di uroe pemilihan nyoe kon lé saboh wadah untuk geupakai nyang bak uroe pemilihan nyoe, untuk geuikuti penjajah. Han seb ngon saboh partai geutamah partai-partai laén, maka ka susah. Ha, meunyoe untuk tajak pinah nyan ka susah. Ku mi ai, bèk diskusi inoe nyan, berarti ku teulông mantong meunyoe tingkat lokal neupeugah haba. Nyoe ban ka mantong tingkat lokal droeneuh, gubernur nyoe gubernur cit droeneuh peugah. Nyoe kon Ah, oke, berarti meunoe. Bèk dua-dua ni cit. Ya, sapeue nyoe kon peukara tameu'en bola tom. Tapi lagak nyang geulakèe lé. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Tun mi lé. Bèk lé Bang Kumis, bèk lé, bèk lé. Tak teuk, tak teuk. Bèk lé neurespon keunan, tak teuk neurespon. Jadi lagak nyang geuseu lé Teungku Balè kan, meukaét deungon nyan penjabaran daripada hai nyang kan, nyang mungkin Teungku Balè jeuet neuulang lé gata bah geujabar ju lé Teungku Agam. Meunan lah kira-kira. Silakan buka mic Teungku Balè. Pada pinah, karena pikiran bansa Aceh uroe nyoe ka idrop lé sistem Jawa nyan, ka idrop lé sistem Indonesia. Secara jamaah, jinoe per individu kon ék tausaha hana taikot kah? Individu. Bohos, ci neupinah nyoe siat na nyang nan kontol nyan, ci neupinah keudeh siat lé. Bah inan keudeh hai. Kon kalon putra typing. Bah binai keudeh, pane peugah man. Bah typing. Bèk tibong badan jin. Aleuh nyan ka han ék ipinah, peue kheun han teusuet, secara jamaah bansa Aceh dalam sistem kolonial Indonesia laknatillah nyan. Aleuh nyan pih hana timbul leadership nyang meunan, sehingga nyang mampu peugeusé bansa Aceh dalam ranah Indonesia laknatillah nyan. Karena lôn kalon hinan masalah, hinan masalah jih dalam, baik peue kheun bansa Aceh tingkat bawah, tingkat atas. Kok that treb tasurak-surak masalah pemilihan tu, bèk tabi piléh lé kah? Mantong sit keunan meuikuti jih sit kah? Sit hinan masalah jih. Meunan bacut bak ulôn tuan. Atra nyan han jeuet, karena bak cakap dah peugah, karena awaknyan digodok oleh sistem. Kiban cara? Nyan, ban meuseu uroe nyoe lagèe nyoe, nyoe kuikuti arus lagèe Bang Kumis peugah meunoe berarti. Ka keunoe, ka keudeh nyan. Sedangkan lé geutanyoe ateueh batin nasional. Free of independent Aceh. Keupeue makaitan berarti deungon lokal nyoe lokal jih? Ka saboh. Nyang seulanjut jih nyang peureulèe taneuk bincang uroe nyoe beumasoe adalah kon teuntang hal nyan uroe nyoe. Jalan teubiet daripada rimueng nyan, daripada babah buaya nyan. Horot uroe nyoe suarakan berarti beuseujalan. Kon nyan, uroe nyoe kan hana mudeh lagèe jameun. Ha, ban na cara-cara. Ha, ban. Lagèe lôn peugah meunoe, seuyok ya jih inan adalah ulama sebagai peran untuk mencetuskan. Nyan lahé keusatuan nyan na bak para umara dan ulama. Nyoe bahasa umum beuh, bèk enteuk nak jak peulincir bahasa, ék tapeudong jaweueb bahasa nyoe. Adak barokon geucetuskan geuduek peuté-peuté mufti negara nyan lahé peumimpin daripada koridor ulama nyang muphom. Nyan meunan bak lôn lé Seurapih. Tulak kantô keu laén lom. Kusimak bahasa droe, karena ka tinggi that nah, ka internasional that. Nah, Teungku Balè. Ya, lagak nyan, tapi ka hana peue-peue bèk lé neutheun lé that, Teungku Kumis. Mungkin Teungku Agam pih ka lheueh geudeungoe penyampaian-penyampaian dari droeneuh, ureueng droeneuh bandum kan. Mungkin nyoe jeuet geubi saboh penjabaran lé Teungku Agam terkait penyampaian-penyampaian droeneuh. Silakan Teungku Agam neupeugah mik. Terima kasih. Luar biasa diskusi malam nyoe nyang peureulèe lôn bi penghargaan dan lôn bi apresiasi. Lôn yakin dan percaya ureueng nyang watèe nyoe ka cerdas-cerdas that. Walaupun beda penyampaian, tetapi lôn senang that secara pribadi luar biasa. Karena lôn kalon sue dari Teungku Balè, keterangan dari Teungku Singa Darussalam, Teungku Aceh bermartabat, Teungku Bang Kumis, Teungku Armada bunoe, nyoe luar biasa sebetulnya. Nyoe kan, nyoe keuh disinoe tanda-tanda Aceh karab merdeka. Jadi cara seumiké ureueng Aceh nyan tinggai bacut treuk saja. Jadi lakèe meu'ah beurayeuk, meunoe Teungku Balè. Indikasi nyan kan bentuk nyata yang terjadi di Aceh uroe nyoe. Nyoe lôn bi analogi laén beuh, kesamaan dan umpama jih lah. Droeneuh neupeugöt teh. Na dih teh jameun, teh ceulop ngon teh bubôk. Meunyoe ie saboh glah, saboh ceulop nyan pasti meuwarna jih warna teh kan. Ha. Tetapi meunyoe teh ceulop nyan neupasoe lam embe, nyan gadôh ie teh jih. Meunan cit persoalan di Aceh. Ketika dominasi sistem, program, agenda, konsep penjajah nyan ka itamong lam utak ureueng Aceh secara awam, bansa Aceh uroe nyoe 11-90% terobsesi kheun, terkontaminasi pengaruh Indonesia. Contoh jih baroesa, pemilu tanggal 14 Februari 2024 dan pilkada tanggal 27 November 2024, bak akhé thon dan bak awai thon piléh parlemen dan piléh pemerintah sipa-i di Aceh, leubeh kureueng ureueng Aceh ijak 63%. Berarti 37%, nyoe kan data tapeugah haba. 37% nyan tanggap ju ureueng Aceh merdeka. Teuma hana galak keu pemilu kan? Karena pemilu nyan salah saboh ukeue uram daripada dasar nanggroe demokrasi. Ka disinan dipiléh pemimpin jih, dipiléh parlemen jih, dipiléh struktural ikheun dan fungsional nanggroe penyelenggara negara nyan. Batée pemilu nyan, nyoe contoh lôn peugah. 63% nyan mantong ureueng Aceh na seubahagian hana geuteusoe droe. Na seubahagian memang utak jih Indonesia. Keumpat, ngon tiket ija krong bansa Aceh ka peubloe, ka geubi legitimet ikheun. Legitimasi bahasa Belanda. Legitimet bahasa Inggris. Pengesahan. Di endorsement ikheun. Pengesahan bansa Aceh dipiléh ureueng itamong dalam TPS, tempat pemungutan suara, nyan deungon 5 thon sigoe dilakée pengesahan bansa Aceh lé program sipa-i nyang geukheun demokrasi atau ikheun election assembly, pemilihan umum, election assembly. Nyan deungoe beugöt bak rumoh sikula lé peurunoe li. Jadi disinan tanda-tanda nyang droeneuh peugah pakiban tapinah ata nyan, hana cara jih cara pinah keucuali memang revolusi. Revolusi nyan na sifeuet jih non-violent, hana deungon kekerasan, na deungon kekerasan. Mandua jeuet tangui, karena sah secara hukum Islam, sah secara hukum internasional, karena Aceh nyan ata bansa Aceh. Sedangkan status Indonesia adalah pendatang haram dan penjajah. Termasuk antek-antek jih, termasuk ureuëng-ureuëng bangai nyang teurimong ija krueng sikrek ngon péng 200 ribée geujak bak TPS. Jadi peue solusi jih nyan tanyong bunoe? Revolusi. Neupahami. Bék na uroe nyoe neupeugah droeneuh meuseue lakée meu'ah. Peu kheueh droeneuh, peu kheueh ureuëng laén, bék lôn seubut nan. Ipeugah droe aneuëk syuhada, teutapi meulok-lok lam tông PA, lam tông ék PA, lam tông ék Jawa. Peugleh tông ék Jawa, itamong lam tông PA hai partai lokal. Jika anda bro organisasi, ikheun meuseue, peue ikheun Persatuan Aneuëk Syuhada, peue ikheun na, karena organisasi aneuëk syuhada. Tapi nyang kontrol awak-awak partai, awak KPA, di sinoe keuh leumoh. Ha, menyangkut dengan pendidikan kepentingan nasional Aceh nyang geukheun pendidikan perjuangan. Karena di sinan hana itamong sistem ideologi Islam Aceh. Ka itamong sistem ideologi Pancasila. Bak organisasi di miyueb KPA, di miyueb PA, di miyueb partai lokal nyang laén, di miyueb partai nasional, terdiri dari berbagai organisasi LSM, ikheun lam bahasa gob non-government organization, NGO. Jadi peue nyang harus tapeulaku di Aceh? Revolusi lah, wajib revolusi. Peu kheueh dalam bentuk people power, peu kheueh dalam bentuk nyang laén. Bék lôn peutrang peukara strategi sinoe. Na jeulaih Teungku Balek, nyan saboh. Menyangkut dengan meuseue bunoe, na syedara-syedara laén peu kheueh Teungku Kumis geubayangkan pakiban keutetapan uroe raya pakon lhée uroe, baroe ka ipeujak di Nagan, uroe nyoe na Muhammadiyah ipeugah singoh ka NU, singoh keutetapan peumeurintah sipa-i. Nyan meunan Teungku Kumis, nyoe lôn peutrang bacut, nyoe analisis beuh. Teutapi analisis nyan, ha, nyan bak ureuëng deungoe dan bak ureuëng jeuet teurimong haba lôn, nyang han jeuet teurimong beuh ju bulat-bulat. Nyoe lôn peugét analisa perbandingan uroe raya jameun di Aceh deungon uroe raya uroe nyoe. Phon sipa-i nyan, ijih na upaya dilawan sistem Islam asli di Saudi Arabia, nyang pusat keukuatan Islam di Mekah Mukarramah. Keumpat, pakon awaknyan hana diikuti? Uroe raya uroe nyoe ka uroe raya di Mekah, hai tem awaknyan. Karena di meupeujak Islam di Aceh nyan, beujeuet keu Islam Nusantara, Islam Merah Putih, Islam Pancasila, dan pusat jih singoh Borobudur. Nyoe kan analisa beuh. Karena awaknyan treuk kana salam Pancasila, Islam Pancasila, mandum Pancasila. Teutapi na ureuëng Aceh hana geuteuthoro lagée leumo kab situek bunoe, ka meururun. Meunyoe uroe nyoe hana sah uroe raya meunyoe kon ata peumeurintah peugét. Seudangkan peumeurintah nyan ijak beuet tan, sikula tan, ikula tan, jak beuet tan, gobnyan geujak beuet ka habéh kitab, dayah ubé-bé raya, aneuëk murit meuribée, teutapi geudeungoe leumo kab situek, babu Beulanda geudeungoe. Ka lheueh geuseutôt rauh indatu, ka geuseutôt rauh babu nyan keu lôn sabe. Ka jeuet keu leumo kab situek. Jak beuet manyang-manyang ka maté dayah dong. Na nyang maté dayah ureuëng nyang jak beuet. Keu that jai ka nyang maté dayah, keu that jai nyang maté rumoh sikula, ka profesor doktor, teutapi meurasa bangga ngon iéleumé nyan jeuet keu lamiet Jawa. Nyan saboh analisa lôn. Awaknyan dilawan keukuatan Islam asli di Saudi Arabia. Keudua, beubék saban ngon Muhammadiyah awaknyan, dipeudeuroe NU nyoe ureuëng po peumeurintah. Nyan cit kana nyang ikheun ego sektoral. Nyoe analisis beuh, bék kira eunteuk nyoe saboh keutetapan kon. Nyang keulhée, ha? Nyang keulhée memang nanggroe nyan hana mufti negara. Kon negara Islam. Masyarakat Islam tapi negara geureuda beurhala ideologi Pancasila. Keumpat nyan nyang keulhée. Seudangkan di Aceh, nyoe tapeugah perbandingan, i Aceh jameun, negara Kesultanan Islam dan bangsa Islam Aceh dilindungi oleh negara Islam Aceh. Setiap keputusan ulama geukheun fatwa ulama, di sinan geukheun mufti negara. Mufti negara lembaga tertinggi negara di Aceh di dalam sistem Islam. 250 droe ulama, Keuputusan raja mantong han jicok keuputusan tanpa persetujuan ulama, tanpa fatwa ulama. Maka keutika uroe raya, fatwa ulama nyoe berlaku dan wibawa negara Islam nyan na, uroe nyoe sipa-i nyan hana wibawa negara jih. Sabab negara demokrasi lagée WC umum na. WC umum nyan hana soe peugleh. 5 thon sigoe baru tatusoe ureuëng po. Sabab kana pemilu dah beurah bunoe. Nyang tapiléh pih lumo. Lumo-lumo kat situ. Beuet tan sikula tan, ka tapeugah peumimpin, hana peumimpin di Aceh uroe nyoe, seulama na Indonesia. Nyan mandum peunguasa zalim, lumo kat situ. Babu Belanda dan di miyueb babu lom. Nyoe bah peutajam keudeh, sabab uroe keumeurdekaan keudeh uroe nyoe. 1 Syawal. Nyang deungoe-deungoe peumeurintah sipa-i nyan lumo kat situ. Sabab pakon ka ipeugét lhée boh. Meunyoe neubeudôh droeneuh Teungku Bang Kumis, nyoe kan diskusi. Neuyue peusaboh lumo kab siduek babu Belanda nyang seutôt rauh babu, hana mungken nyan, impossible. Ka 80 thon, hana mungken. Sabab awaknyan hana mumat ngon huköm Allah, hana mumat ngon huköm Quran, hana mumat ngon sunnah Rasul atau hadis, kias dan ijma ulama. Awaknyan mumat ngon Garuda Pancasila sesuai ngon selera droe. Keempat, nyoe analisis politik dan merupakan kekuatan bagi bangsa Aceh. Jadi, meunyoe neupeureulée uroe raya lagée uroe raya jameun, siuroe hana lhée uroe, hana dua uroe, siuroe teutap nyang geukheun wibawa negara Aceh di dalam khazanah Islam, di dalam hukum Islam, dan di dalam ideologi Islam Aceh. Pakon uroe nyoe ureuëng Aceh uroe raya mantong lhée uroe. Meunyoe na uroe nyoe ureuëng puasa, nyan keu uroe tasyrik geukheun. Hareuem tapuasa uroe raya. Bék lôn peutupat agama lah, lôn hana ahli agama. Sabab lôn hana malem. Bah peutupat di Teungku. Pakon teuma Teungku nyan ka geudeungoe bui-bui sugôt blah di laôt. Ijak bat, ijak beuet tan, isi peusapeue tan nyang peuet di DPR RI dumpeue keu di Jakarta nyan. Nyan keu lumo-lumo Belanda keubah tu. Keupeue ka gét seutôt lagée nyan? Ka idoktrin geuh lom lam utak geuh. Beudôh ka tacöm jaroe lom lumo-lumo kab situ nyan. Nyoe nampak. Jadi pakon wibawa negara Islam Aceh nyan? Karena na mufti negara, ulama 25 droe. Ureuëng nyang peuteubiet fatwa setiap ritual Islam, setiap uroe Islam. Termasuk di lumo-lumo Jawa uroe nyoe dilanggar almanak atau kalender Islam nyang geukheun kalender tahun Hijrah, tahun Islam. Sedangkan tahun Islam nyan ka jeulaih, 1 Syawal nyan ka meuteuntée nyan, pakon na alasan ya eu buleuen, ya eu nyoe, ya eu jéh. Nyan kan ka alasan mantong nyan. Pakon diarobah almanak nyan? Nyan kan ruqyah ikheun. Kon ruqyah, ruqyah. Peukara hilal dan keutetapan saboh keutetapan nyan ikheun isbat. Ya beubangai ureuëng Aceh ngon kalimat-kalimat isbat, hilal. Beudôh lumo situ Aceh nyan ka geuseutôt lumo-lumo peulara lé Belanda jameun. Meunan lé, teutap seumangat istiqamah, wajéb lawan keuzaliman. Meunyoe peureulée Aceh nyan lagée jameun, picrok Yahudi sipa-i, picrok Yahudi nyang na i Aceh ka imeungon ngon Yahudi blah di laôt. Kru sungai, Allahu Akbar. Gét jroh, terima kasih. Teungku Agam ateueh penjabaran peue nyang ka geupeusampaikan lé ureuëng-ureuëng nyoe. Nah, mungkin na nyang ingin tanggapi peue nyang ka geusampaikan lé Teungku Agam, jeuet neupahami keu Teungku Balée. Jadi ka timang nyang geusampaikan lé Agam kan ka timang, cuman teutap mantong bak sot-sot inan. Karena 20 persen, 60 persen bunoe, 60 persen leubeh geucukôp lé Agam bunoe dukung sistem penjajahan kolonial Indonesia laknatillah nyan. Tinggai ada sidroe di tanyoe nyang merdeka inoe. 7 persen ngon 63 persen, Teungku Balée. 37 persen Aceh merdeka laju. Peu keu golput di sinan, peu keu swing voter dan macam-macam lah. Anggap ju ureuëng Aceh lah kan, bangsa Aceh nyang na galak pemilu, 37 persen. Nyan berdasarkan laporan hasil riset kajian pemilu. Dia kan payah tamumat keunan. Nah, nyoe lakée meu'ah Teungku host, ka lôn capluek bacut lôn rupah mic. 63% nyan masyarakat Aceh nyang seutôt pemilu, walaupun di dalam nyan hana geuteupeue sapeue, bék salah cit. Lôn yakin dan percaya pemilu di Aceh nyan hana murni pemilu. Nyan kan permainan mantong lagée thon 2000 jih na teuingat neuh. Hana pemilu di Aceh mantong teungoh prang. Tapi na DPR, na gubernur cit kan. Mandum permainan. Pakon? Karena ureuëng Aceh hana beuhe geupeujak revolusi untuk geuteuntang nyan mandum. Bék lôn cerita revolusi lah, pakiban nyang geukheun revolusi, göt ngon hana göt. Nyan bék tapeugah inoe, nyoe umum saban. Meunan Teungku Balée. Penjabaran. Alhamdulillah, ta usaha bacut-bacut bibina kemampuan, soe-soe nyang tem. Untuk penerangan ilée ngai soe droe bukan ku singa, untuk soe droe. Yo, bereh, boleh. Nah, man sigohlom lôn jok keu Teungku Hasan Lapée, mungkin Bang Kumis ka meungoe-ngoe keunoe muka mic tadi bunoe ka. Silakan Bang Kumis. Oke. Lôn pun lôn peumeuyak, karena teungoh beungoh pih tajak seumayang ni kan. Bacut mantong lôn keumeutanggapi bahasa dari Teungku Singa meunoe. Karena ka meulai bunoe kan lôn mumat-mat. Kan, oh, inoe kon peureulée untuk perdakwaan. Karena jujur mantong lôn peugah kepada ureuëng droeneuh, wahai gurée-gurée banmandum dan kepada syedara banmandum. Lôn hana muphom bahasa tinggi dan hana muphom bahasa Islam. Akan tetapi di sinoe watée di saat geutanggapi meunoe pembahasan lôn nyang terlalu lokal, maka di sinoe peureulée lôn uraikan. Meunyoe bahasa lôn nyang lôn sampaikan adalah terlalu lokal, nyoe lôn peugah bahasa kinayah. Meunyoe geutanyoe teungoh tafokus kepada troe pruet, untuk putroe pruet beuhase maksud troe pruet, beuna kanot, beuna breueh, dan beuna kayée, ataupun beuna gas, nyan nyang geutanyoe inginkan, nyan nyang geutanyoe muphom. Akan tetapi, lé geutanyoe hantom peureunah takalon peue peunyeubab apui han item hu, kayée han item hu, bu han item masak. Maka singkirkan, bendungkan angén-angén nyang ditamong nyang bisa menggoyangkan api supaya hasil maksud masak bu, hai Teungku Singa. Nyang lôn peugah meunoe kon, masyarakat Aceh, 60 padum persen ka, 70 padum persen ka geupeugah lé Teungku Agam nyoe nyang ka meumilih. Nyan nyang teungoh taseumike lé geutanyoe, kiban cara keu depan masyarakat Aceh. Bék lé antusias untuk dijak bak pemilu. Na cara, bék neupeugah haba kée meulokal. Nyan dong. Terima kasih. Jroh. Jroh. Jroh, Yang Mulia, bék enteuk seakan-akan lôn hana adé kan, meunoe bék salah paham cit ureuëng droeneuh dua kan. Jadi, bah lôn jok lôn meunoe. Silakan, Teungku Singa. Lôn meunoe. Karena kan, siba ada peugah, nyan jih. Ilôn kuanggab ata lokal nyan ka lagée ôn teumeureu, Teungku. Hanjeuet keu kiban raya ulée lôn nyan ubé dhui ukée nyan. Teuma ka tapeugebu-gebu tanyoe bak teuntang lokal nyan sehingga-hingga ka deuh rayeuk. Peurtama, nyoe mindset daya seumike Teungku Bang Kumis. Ilôn neupeugah haba kinayah, ikée trang kupeugah. Oh, nyoe ka kée, ka lakée meu'ah lé. Ka. Jadi, watée tapeugah berarti tagodok sistem, nyoe nyang muphom sistem, nyoe keuh nyoe bahasa dari Teungku Agam peugah manoe. Revolusi. Kon maén secara kekerasan inan. Ulée beuhayeue. Nyan, ulée beuhayeue, ahli nyan bék beudôh 15 droe. Nyan barô ék. Nyoe maksud ikée ka kujak ikeue, idroeneuh, ideh likot, ideh tinggai likot ideh. Ha, ban. Tapi nyang peureulée hinan adalah tagodok secara sistem nyan adalah meusama-sama. Hal nyang meunan cit berarti untuk talawan keuzaliman nyan adalah beudôh bék ateueh sentimen pribadi, beudôh ateueh sentimen Islam. Lawan keuzaliman, adak maté, ha maté caheueng, maté cahit. Nyan tolak ukur jih dua boh gambaran. Meunyoe neubeudôh berarti di ateueh sentimen pribadi neureupah kanot bu inan berarti bak meja nyan, nyan maté caheueng. Kon maté syahid. Tetapi meunyoe kubeudôh kèe berarti kuprang droen berarti bak kantô nyan berarti ateueh sentimen konteks Islam maté kèe maté syahid. Titik. Berarti gohlom item muphom. Semangat. Jadi lôn kan gohlom item muphom dari Teungku Sina, gohlom item muphom. Cuma hana peureulèe tamuphom lé. Nyang peureulèe Nyoe hana muphom maka keu bèk lé peupanyang tadi kan. Inti jih nyoe. Berarti kan lôn lakèe idin mantong, lôn lakèe idin mantong. Cuma harapan dari lôn ke depan, bèk lé neukoh Teungku host, lôn mungkin lôn lakèe idin. Di sinoe lôn lakèe idin. Dan sigohlom lôn lakèe idin, cuma harapan dari lôn. Meunyoe peureulèe untuk ta ingin tareupah dengan secara politik, dengan cara ilmiah akai nyang sehat jroh, mari bersatu ureueng nyang na i luwa, meudagok-dagok ubé-bé raya, watèe takalon power ureueng Aceh nyang na i luwa hayeue-hayeue, apalagi pokok jih hebat-hebat. Tapi pajan keuh ureueng droeneuh banmandum neuwoe u Aceh tameusaboh deungon bansa Aceh, bèk lagu bak media siumu masa lagèe nyoe rupa. Meunyoe nyan mampu neuterapkan, neuwoe ubena ureueng droe nyang na di luwa nyang hayeue-hayeue, baik Teungku Agam ataupun siapa pun mereka itu. Meunyoe memang tatem saboh droe untuk tapeusaboh, masyarakat Aceh hana tinggal diam. Meunyoe lagèe nyoe geutanyoe lalè tamuprang uroe suntok, lagèe lalè tapeugah ideologi uroe peuet di media sosial, sementara geutanyoe nyang ladôm di Eropa, nyang ladôm di Kanada, nyang ladôm di Malaysia, meudupat-dupat dandum, masyarakat nyang Aceh nyang na keunong peungeut siumu masa buet peumimpin-peumimpin sarong jaroe Belanda. Ya, lé dua komen, bèk lé. Nyoe lôn bacut lôn ralat bahasa Arab kan. Di saat, hai, ho nyoe, bèk lé. Nyoe lôn kubantah dara nyoe, nyoe kupat. Bèk lé Teungku Singa, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Ba geupeuhabéh, bèk lé, bèk lé. Ba tertib, ba geupeuhabéh. Silakan Teungku Bang Kumis, geupeuhabéh. Meunan mantong harapan dari lôn, harapan dari lôn untuk ke depan jih, marilah geutanyoe bersatu, bèk lé teuga that geutanyoe tacang panah di media sosial, tawoe taduek tapeugöt acara. Pajan masa ureueng droeneuh nyang hebat-hebat di luwa tamuwoe. Tawoe taduek tamuafakat. Kiban cara keinginan nyoe harôh tagerak pulang-pulang, pulang-pulang. Nyan bacut Bang Kumis, nyan bacut Bang Kumis. Meunyoe neuyue woe ureueng di luwa nanggroe nyan ka salah. Nyoe meunoe jih bahasa simpan bak keu Bang Kumis, nyoe spesial bahasa jih. Hai Bang Kumis, watèe geuwoe ureueng nyan hana geupeugöt pengumuman, ikèe ka kuwoe u Aceh nyoe beuh watèe kupeugöt keureuja. Hana meunan. Tho peureulèe droeneuh mandum-mandum ureueng nyoe na geuwoe u Aceh. Memang hana geupeuruman, kiban cara. Droeneuh, bèk lé neukoh, bèk lé neukoh watèe kupeugah penjelasan. Ka, watèe kubantah lôn meunoe droeneuh, neubantah lé lôn, neudeungoe lé lôn peugah. Hana gak peugöt pengumuman, nyoe lôn ka kuwoe u Aceh. Jih na cara-cara geupeugöt, na cara-cara siban cara berarti leubeh jroh. Hana payah meunan hari nyan nak peubocor, nak teh awak kamoe ureueng keunoe. Tho peurunoe tanyan keudroe, ho ka kai plueng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam raya. Minal aidin wal faidin lé. Jroh, alhamdulillah. Nyang bèk dawa-dawa. Nyang hase cok batai ya, ju. Dalam nanggroe kana, kan sa kamoe inoe ngon Kupang, pan na gabu-gabu urusan. Pokok rada-rada that. Hana payah letah-letah tadi. Buet keureuja nyoe bèk sampai ié darah ada bak nyoe masalah. Peue gaya peukara nyan. Teuma tapeubuet hana. Ci peubuet lé, bèk paki hana urusan. Nyoe keuh peugah, nyoe peugah jih. Cang nyoe cang jih, pelaku kiban di Kupang. Nyoe kali nyoe singa-singa kutiyok keuneuk keureuja, meunyo deuh singa wacée kulét kali nyoe. Hana masalah, ilôn nyang ka siap. Iya. Aki ka timang ka. Kali poh. Yang pasti peugah keu peukara Aceh uroe nyoe bèk tapaki-paki solusi. Solusi, oh na ileumèe-ileumèe na jok, jok, jok. Bèk sampai ié darah hana muphom urusan pih. Tapaki ngon Jawa, tapaki ngon peunjajah. Uroe nyoe peunjajah, peunjajah kupi teuduek siji sampéng dum. Kiban cara tanyoe. Bahasa jih kamoe pat singa, kamoe pat. Makajih neukontrol si bacut, kadang-kadang kan ureueng hana saban lagèe kamoe mandum, hana saban lagèe keu lôn ka jeuet neupeugah, kadang-kadang hana ék theun mandum. Di sinoe keuh tanyoe bèk sampai meuantok-meuantok. Kadang kalau trok woe droe nanggroe ka maséh mupu kabuet that. Kiban Kupang. Ka beureh ya? Hana peue ragu neuh. Na Datuk Mi lé. Lagèe Teungku Saiti di kapah. Luar biasa. Ya, namun jih nyoe peureulèe keusadaran ureueng inoe dalam. Karena memang keukuatan penting that ureueng dalam. Peue tapike ureueng luwa geuwoe, han geuwoe. Ya, hana peugara ka. Nyoe keusadaran ureueng dalam. Jadi ketika ureueng dalam hana keusadaran, maka hana keukuatan ureueng luwa. Meunan cit ka. Ketika ureueng luwa hana keusadaran, nyoe ureueng dalam item hana leumo. Jadi teutap pu beurangkapeue inoe bak ureueng dalam. Ha, jadi tanyoe hana cit taserukan ureueng nyan beugeuwoe keunoe dalam. Jinoe meunoe contoh ubit tapeugah lé. Jadi ketika ureueng jinoe kiban cara talakèe dukungan daripada nanggroe laén, sedangkan droe keudroe di inoe dalam han tatem dukung. Ha, ka? Jadi nyan hana tamong ileumèe akai, maka sigohlom talakèe dukungan daripada gob, dukung keudroe ilèe, peubuet keudroe ilèe, baru neuk tayue gob, ka? Ha, kaya meunan Teungku Saiti. Nyoe lagak, silakan Teungku Syakban. Ka umpat, ka umpat. Nyang keu bang, uroe kan, lôn, meunyoe uroe bahasa laén pakai. Kon peugah uroe nyang ureueng luwa woe keunoe, kon nyan bahasa uroe tapakai. Cara-cara aduen-aduen geutanyoe nyang di luwa, leubeh-leubeh nyang lagèe ka tadeungoe-deungoe geupeugah lé ureueng-ureueng nyang lam Komal, nyang geujak geumeulangue ngon darah bansa, nyan geupeureumeun bacut keu peujuangan. Nyan nyang mantong talakèe. Kon peue-peue geuwoe keunoe, geuwoe keunoe pih saban, si pih pajoh bak pisang bue sidroe keunoe. Ha, jadi uroe nyoe ureueng nyan nyang ka na u luwa nanggroe, ka mangat geumudeb, ka mangat geumita péng, geupeureumeun keu peujuangan. Bèk gadôh geupiôh-piôh ata nyan di keudroe geudu, mupu urusan tan. Ha, jadi uroe nyoe, ya, ka hana takheun keu mandum, nyang lagèe nyan sagai, nyang gèt teutap taakui gèt. Geutanyoe hana, bèk rusuh uroe pembahasan jih. Ha, jadi, taharap bak gurèe-gurèe, bak aduen-aduen senior-senior ureueng peujuangan, peue lom ureueng nyan na geumudeb sigoe ngon wali luwa nanggroe. Ci peuduli bacut, pat teuntang teuh salah ureueng lam nanggroe. Nyang salah nyan tapeuubat, bèk neukutok bansa neuh. Kamoe lam nanggroe nyoe kadang bangai-bangai. Neupeurunoe, hana peukara, tapi hana bangai-bangai that cit. Ha, jadi meunyoe keuneuk peugah uroe nyoe, meunyoe Allah geudin lé uroe nyoe, nyan di neueu teuh carông aneuk bansa lam nanggroe. Kiban neukupang, kali nyoe tageureutok i Jawa nyan. Lanjut. Jadi, nyoe Teungku Jari pih geuék treun neujra aju, padahai na narasi nyang baru daripada Teungku Jari. Nyoe ka neumeulangkah bak Komal Pang Leumo malam nyoe. Silakan meukalam 5 minét atau 3 minét, Teungku Jari. Izin, host lah. Ingin bertanya. Oke, boleh. Jadi, hai hana habéh lôn baca trok keunan lom. Teungoh lôn peulajari dah. Jadi, ingin bertanya bak Teungku Agam yang mulia kah, tentang péng geutanyoe nyang di bank Swiss nyan, agak keliru lôn. Dan poin phôn nyan lé, poin keudua jih tentang maklumat nyang na di Belanda. Jadi, si neubi siat yang mulia penerangan jih nyang leubeh jeulaih lah. Jroh, mungkin bèk lé neutanggapi Teungku Agam, nyang mulia, lôn jok lôn sambot jamé lé nyang ka trok teuka geumeulangkah bak rumoh nyang mubahgia nyoe. Insya Allah, bak malam nyoe malam nyang peunoh beurkah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Silakan Teungku Jari neubuka mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu ureueng droen mandum, nyang ka na di sinoe, baik nyang di ateueh, baik nyang di miyueb. Saleuem raya lé minal aizin wal faizin. Jroh Pang Leumo dan hana bosan-bosan untuk taberbicara tentang perihal keu Aceh. Luar biasa. Memang meunyoe bak tapeugah uroe nyoe, peukara Aceh adalah peukara ubit that. Peukara Aceh nyoe adalah peukara nyang paleng enteng mangat tapeugah, teutapi adalah bah nyang sangat raya. Bahkan jeuet takalon dan takaji balik, dubna hék geupeurjuangkan oleh Allahyarham Teungku Hasan Muhammad di Tiro, teutapi hana trok bak peucapaian, hana trok bak peuhakiban gagasan di masa 1976. Jadi, peukara Aceh nyoe kon peukara ubit, peukara Aceh nyoe kon peukara enteng, teutapi peukara nyang cukup brat bak tapike. Bék tapeugah teuntang tapeukara tapeusaboh bansa, kadang-kadang deungon peukara tokoh-tokoh mantong han jeuet dan han sapeue pakat, han jeuet meusang seuneusab meumeuadoa. Nyoe cit payah taseumiké saban sehari uroe nyoe. Meudub bak tadiskusi mantong kadang-kadang timbul keu sentimen pribadi. Si pulan kadang hana béreh, si pulin kadang hana beutôi. Nyoe disinoe lé cit taci ubah mindset dari desa per desa lé. Maka rakyat akan geumeusaboh. Maka rakyat akan timbul keusadaran. Oh, ka hana béreh teungku-teungku Pancasila, cuba taputoe meulikot. Cuba tameurangkul uroe nyoe. Pakiban di bansa Beuladé Laôt dituléh kata-kata trok bak rumoh sikula peunjajah tapeugah-peugah di geutanyoe, beusatu geutanyoe teugoh, beuceurai geutanyoe runtuh. Peu kheueh na mindset nyan bak bansa Aceh uroe nyoe? Justru hana lé beusatu kita teugoh, beuceurai geutanyoe runtuh. Uroe nyoe geutanyoe nyang tapeulahé mindset inan di nanggroe Aceh adalah beuceurai-beurai. Pakiban geutanyoe trok bak cita-cita bansa. Seudangkan Allahyarham mantong geuyue meusaboh bansa Aceh. Meusaboh bansa Aceh. Di geutanyoe takrukrum di luwa nanggroe, di ureuëng Aceh pih di dalam nanggroe geupeutheun mati-matian teuntang peukara kedaulatan Indonesia nyoe han troh cit, han teucapai bak keumeurdekaan. Jadi nyang peureulée taneuk peugah uroe nyoe adalah beusatu. Dan pakiban takalon pandangan nanggroe gob, di sidroe gadôh leadership meugantoe deungon leadership nyang barô. Takalon Iran uroe nyoe. Di saat Ayatollah Khomeini syahid dalam peperangan, namun perjuangan tetap berlanjut. Tetapi takalon di geutanyoe, 20 thon ka gadôh sang singa Aceh mangat tapeugah, sang bapak, peue takheun, peumimpin Aceh, tapi hana lé seakan-akan geunantoe. Insya Allah akan na kan ukeue. Jadi nyang peureulée that uroe nyoe nakeuh beusatu, beumeusaboh uroe nyoe geutanyoe. Adak dalam desa pih lagée nyan. Dari desa ke desa uroe nyoe, cuba geutanyoe tameurangkul. Bukon meumukul. Nyoe uroe nyoe kan watée takalon, baik di luwa, baik di dalam, mandum meumukul, bukon meurangkul. Jadi sampai ntak kiamat donya, han meurdehka Aceh nyan meunyoe mantong sistem dalam hati geutanyoe uroe nyoe untuk meumukul sesama bangsa. Karena nek geutanyoe meurokon hana lagée nyan geupeubuet peujuangan. Adak wali takalon peujuangan gobnyan hana geuyue poh teuntang peukara-peukara Abu Daud Beureueh. Hana geuyue poh ureuëng-ureuëng nyang ka dimeusaboh lam Indonesia. Teutapi nyang na yue poh bansa Aceh adalah Abu Daud Beureueh. Geupoh keuturonan-keuturonan raja ubé nyang na. Geulet keuturonan-keuturonan raja ubé nyang na. Tapi watée geupeubuet lé Abu Hasan Muhammad di Tiro, 1976 hana geuyue poh ureuëng nyan. Bahkan hana sibuk geucorong-corongkan keupada ureuëng nyan, namun geulakukan di wali. Deungon ubé na teunaga, ubé na keumampuan. Hana nyang bantah oleh rakyat Aceh, hana nyang dihujah oleh rakyat Aceh keupada Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Teutapi uroe nyoe jeuet takaji, rakyat sendiri uroe nyoe dibenci kadang-kadang keupada tokoh nyang luwa, nyang hana bertanggung jaweueb. Cakap tak serupa bikin, peugah hana sisuai lagée tapeubuet. Nyoe nyang sangat tasayangkan uroe nyoe. Jroh bak lôn lé seulapeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboh lôn tanyong bak Teungku Jerry, bahasa meusaboh nyang droen tujukan nyan putra meusaboh. Meusaboh dalam hai peue? Teungku Jerry. Jeuet, bèk lé Teungku Singa nyang paih kan, bèk lé teumanyong. Bèk jiôh that diplueng peurtanyaan Teungku Armada, deuh dua Teungku Agam kan. Nyan, neutalom ju ilèe meunyoe jeuet kan. Satu baru teumanyong teuma bak Teungku Jerry. Jadi karena memang taeu watée nyoe pih untuk mempersingkat waktu, Teungku Syakban pih gohlom tayue pahami ka, karena gohlom tasapa keu jamé nyang ka troh, meunan lé Teungku Singa. Gét, sigohlom geujaweueb lé Teungku Agam nyang mulia ka. Nyoe lôn sapa Teungku Syakban ilée. Assalamualaikum Teungku Syakban. Assalamualaikum Teungku Syakban. Gét. Dan ka bak monitor ya. Hana bak monitor. Jroh hana peue-peue, tapi meunoe lé. Sigohlom lôn jok keudroe Teungku Singa tayue peugla seu daripada Teungku Armada lé. Silakan Teungku Agam neujaweueb seu daripada Teungku Armada nyoe. Enggak, Teungku Pang, ilôn jeuet geuulang meunoe, mungkin ka hana paih lôn deungoe meunoe. Poin jih peue? Kiban. Gét nyang mulia. Jadi lôn agak keliru tentang maklumat geutanyoe nyang na di Belanda. Nyan poin phôn. Poin keudua, nyang mulia, péng Aceh nyang di Swiss nyan. Dua boh poin agak simpel, nyang mulia. Di lôn di sinan dua boh poin nyan agak keliru. Gét, terima kasih. Maklumat droeneuh, maklumat prang, tanggal 26 Maret 1873. Nyan maksud droeneuh? Oh, beutôi, beutôi, beutôi. Oke, oke, oke. Gét. Seubeutôi jih, kan, kon lôn nilai kan lakée meu'ah beurayeuk. Peukara péng di Swiss, karena kan watée lôn duek-duek pih ngon droe geupaduka nyang mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, di Sweden, di rumoh, diskusi. Hantom geupeugah ata nyan. Man pat neuteumé data jih, peu kheueh ka na neudeungoe pat atawa pakiban, ilôn pih hana trok keunan iéleumé lôn. Na han data akurat jih bahwa ateueh nan negara Aceh atawa ateueh nan saudagar Aceh atawa ateueh nan, peue kheun, Yayasan Aceh keubah péng bak Swiss. Lôn trok ngon uroe nyoe, buku wali ka habéh lôn baca, hana meutuléh meusaboh inan teuntang nyan. Man pat neuteumé beurita nyan pih hana teupeue cit, ilôn teutap lôn hargai droeneuh dan soe mantong nyang peugah péng Aceh di Swiss cukôp jai. Kiban dalam beuntuk jih, nyan nyang lôn teupeue, setiap surat beuharga ateueh nan péng nyan kan, berarti kan peue keuh, surat beuharga ateueh nan, peue ikheun LC, DLC, ataupun ikheun ateueh nan instrumen bank, pakiban beuntuk jih. Kan, nyan hana lôn teupeue lé. Nyan peukara nyan lôn lakée meu'ah beurayeuk, bék lôn karang-karang nah. Pat data jih peue dalam beuntuk peue? Maksud obligasi kan, obligation. Obligation nyan kan surat beuharga bank. Nyang ateueh nan rahasia bank, maksud ateueh nan saboh nanggroe. Peulom Swiss nyan kan salah saboh bank nyang cukup dipercaya di dunia karena awaknyan kerahasiaan bank nyan hana ditamong dalam ratifikasi internasional jih. Awaknyan hana iteken peukara nyan. Dan salah saboh bank terpercaya di dunia nyang lôn teupeue. Ha, termasuk uroe nyoe Singapura di Asia Tenggara, ikheun, peue kheun, United Overseas Bank di Singapura. Jadi, peu kheueh droeneuh na data, ilôn hana lôn tuoh peujeulaih. Nyoe lôn peugah hana treuk, takot na kan? Ha, hana trok keunan lôn iéleumé lôn. Nyan saboh. Keudua, menyangkut matlamat prang. Matlamat nyan kan pernyataan, lam bahasa Belanda ikheun nyan verklaring oorlog. Pernyataan prang, oorlog, oorlog nyan prang arti jih. Meunyoe tatuléh bahasa jih, double O, R, L, O, G, G kheun, G bahasa Belanda, oorlog. Pernyataan, verklaring ikheun. Declare of war ikheun lam bahasa Inggris. Peunyata prang bahasa Aceh. Bak tanggal 26 Maret 1873, sampai ngon uroe nyoe memang gohlom dicabut ata nyan. Pakon hana dicabut? Ha, sabab hana peungadilan nyang peuteupat ata nyan, peulom uroe nyoe Pengadilan Internasional Court Justice. Gohlom trok keunan peujuangan Aceh Merdeka nyang lôn teupeue beuh. Lôn peugah lagée na aju. Man pajan trok keunan? Ya, harôh na diplomat Aceh. Di dalam mekanisme di PBB mantong gohlom ditôb hak kolonialisasi sistem ikheun. Syarat jih, lôn teupeue mekanisme jih, mekanisme. Contoh, watée lôn neujak Vanuatu bri sebagai duta besar, ambasador Etlak. Geutanyoe harôh na saboh nanggroe nyang akui geutanyoe. Dimé bak sidang umum PBB harôh didukung lé nam boh nanggroe treuk. Baru jeuet tatuntut pencabutan ataupun ketetapan International Court Justice, Mahkamah Internasional di Den Haag nyan, untuk bahwa hana urusan sapeue Indonesia di Aceh, nyan ikheun annexation atau aggression atau invasi. Karena status Indonesia adalah pendatang haram dan penjajah berdasarkan hukum internasionalnya. Karena nyan klaim sepihak. Jadi akan gadôh klaim sepihak Indonesia nyan apabila bansa Aceh hana geulawan. Nah, meunyoe ka geulawan, beumakna Indonesia adalah status jih pendatang haram dan neokolonialisme baru, neo baru. Jadi, tentang verklaring oorlog atau ikheun declare of war atau pernyataan perang Belanda nyan harus diselesaikan di tingkat internasional dan atau na keinginan baik Belanda jih berdasarkan lobi-lobi internasional. Tetapi sabe Belanda, teubeutôi jih lôn hana jeuet na, hana jeuet lôn peugah di sinoe. Watée meurumpok meusti ngon Wim Kok, Perdana Menteri Belanda nyang ka awai, ureuëng ka pensiun jih. Kan lagée Balkenende, si Rutte, padum boh, ka lhée droe Perdana Menteri lôn meurumpok. Peue peugah jih? Ha. Nyan teubeutôi jih kan lé awak kamoe nyang peuteupat. Karena nyan ka habéh urusan awak kamoe ipeugah. Tapi kan hana jeuet lagée nyan. Nyan kan bahasa lisan, kan bahasa ateueh nan negara. Karena dia tapeugah lobi-lobi informal kan. Nyan secara formal kan harus ditamong dalam mahkamah. Dalam mahkamah internasional kan harus na keinginan goodwill salah saboh nanggroe nyang didukung geutanyoe. Maka payah tatanyong uroe nyoe hun-hun nyang peugah droe pemimpin di luwa. Ha, ilôn lôn peunyata droe lôn pemimpin kan? Bèk salah ndreuk. Nyan hun-hun nyang ka teudong uroe nyoe peutrai peugöt. Ha. Ilôn hana lôn lakée tanggong jaweueb gob, sabab tanggong jaweueb bansa Aceh nyan saban. Hak bansa Aceh nyan saban. Nyoe sekalian teujaweueb, lôn bi peukheun sharing bacut keu Teungku Jerry bunoe. Keupeue talakée tanggong jaweueb gob? Droe teuh na tatanggong jaweueb. Antara hak dan tanggong jaweueb mamandum bansa Aceh, all of level, mamandum status predikat bansa Aceh, mulai dari raja sampai rakyat jelata, mulai dari panglima sampai prajurit, mulai ureuëng awam sampai ureuëng hebat, antara hak dan tanggong jaweueb saban. Dan hana istilah rangkul. Peue tarangkul Aceh tama lôn. Peue tama sidroe-droe ureuëng, peue urusan tarangkul gob nyoe. Meunyoe geurak meurasa droe geuh, geuteusoe droe geuh sebagai bansa Aceh, geudong ikeue cat geulawan. Keupeue talakée tarangkul tanyoe, peue urusan? Meunyoe peukara meusaboh, simpel cara jih. Meunyoe meusaboh dalam Aceh Merdeka, taati mantong huköm Aceh Merdeka, taati mantong huköm Aceh. Lagée teuntra sipa-i meusti jih. Ijih na sapta marga, na sumpah prajurit, na kaedah-kaedah nyang harôh dijalankan. Hana desersi kheun, hana iteubiet dari aturan nyan. Berarti ka meusaboh. Meunyoe ureuëng Aceh peureulée meusaboh, ya taati huköm peraturan internasional, Aceh, Aceh Merdeka. Pasti hana peucah, pakon uroe nyoe na nyang menyerah di Helsinki, berarti hana ikuti lé huköm atau sumpah Aceh Merdeka kan? Nyang meusumpah, kadang nyoe peugah haba nyang meusumpah pih tan. Sabab sumpah nyan hana peureulée gob yue, droe teuh yue. Nampak? Meunyoe peureulée meusaboh, ikuti huköm negara Islam Aceh sebagai warga negara Aceh. Peukara dasar huköm Aceh jelas, huköm Islam dan kanun meukuta alam Al-Habsyi. Keupeue tatanyong bak gob? Keupeue talakée tanggong jaweueb gob? Hah? Droe teuh na tatanggong jaweueb, droe teuh na akui sebagai warga negara Aceh. Meunyoe peureulée meusaboh, pakon ureuëng dalam meuseujid meusaboh, tapi meusaboh lam tong ék Jawa. Hidayah meusaboh, tapi meusaboh lam tong ék Jawa. Hana ilawan sipa-i kan? Meusaboh cit. I meunasah pih meusaboh, i gampông pih meusaboh, Teungku Keuchik watée geuhôi rapat. Tapi ipeuteupat program sipa-i, meusaboh lam tong ék Jawa. Nampak? Supaya bansa Aceh meusaboh, supaya jeuet tauthé antek penjajah dan Yahudi-Yahudi sipa-i Aceh nyan. Meusumpah ngon Aceh Merdeka, peujak sumpah, bék langgar sumpah lagée awak koh beudé. Awak menyerah di Helsinki nyan. Hôi mé ka jabatan nyan dum, ka itie lam paya, ureuëng nyoe ka iteurimong jabatan bak Jawa kan? Maka that-that that. Jadi, Bangsa Aceh akan meusaboh dan han akan peucah bangsa Aceh ketika diikuti aturan negara Aceh dan hukum Aceh dan institusi dan konstitusi Aceh nyan. Karena antara instansi dan konstitusi nyoe, dua boh mata, bukan, dua boh kekuatan nyang jeuet tapisahkan katanya. Hôi mé jabatan panglima, hôi mé jabatan perdana menteri, menteri luar dum uroe nyoe. Kabeh jeuet keu lamiet Jawa, tapeugah lakée meusaboh. Peue jih meusaboh, meusaboh lantong ék Jawa. I dayah cukôp jai ureuëng nyang meuribée dayah ipeudong jai. Hana ibeudôh idong cék ilawan Jawa, tapi sungkup dan disujud dan diseumah Jawa. Tampak. Nyoe tanggapan lôn. Nyang gét nisok nyang hana gét, pengurusan teuma. Meunyoe islah rangkul hana dalam perjuangan rangkul teungku. Sabab nyan kon pesta keluarga sidroe-droe ureuëng. Meunyoe lôn, lôn meusti lôn contoh nyoe. Lôn peukawen aneuëk lôn, jeuet lôn rangkul. Lôn peugah beugét-gét neujak aneuk pajoh bu rumoh lôn, lôn khanduri aneuëk lôn. Nyan jeuet rangkul. Meunyoe peukara Aceh Merdeka nyan tanggong jaweueb mandum bangsa Aceh. Ketika bangsa nyan han item lé tanggong jaweueb, dan han item ka itiek antara hak dan tanggong jaweueb, jih kon lé bangsa Aceh. Nyoe kon peusalah teungku. Nyoe komitmen geukheun. Nyang harus konsisten, harus istiqamah bahasa Arab. Nyoe peugah droe ureuëng Aceh Merdeka. Tapi talakée tanggong jaweueb bak gob. Tayue peusaboh gob, droe hana tapeusaboh. Peue meusaboh? Saboh nyan kan na tujuan. Ha. Peujak sumpah, peujak huköm negara Aceh. Selesai peukara, hana pisah ureuëng Aceh. Pakon uroe nyoe ka habéh jeuet keu bupati sipa-i, keu gubernur sipa-i, keu DPR sipa-i, karena jih hana ipeujak lé huköm Aceh. Berarti ka pisah ngon jih. Peue jih tapeusaboh ngon pengkhianat? Karena dikhianati hukum negara Aceh dan ditinggalkan antara hak dan kewajiban bangsa Aceh. Na jeulaih nyoe? Meusipa-i mantong teuntra jih meunyoe iteubiet dari aturan jih kheun desersi, timbak maté. Keempat. Jadi beujeuet peugah pernyataan, beujeulaih peugah haba, bék bias. Meunan lé, teutap seumangat istiqamah. Wajéb tapeujak huköm Aceh supaya bangsa Aceh nyan meusaboh. Bék meusaboh lagée lam meuseujid, teutapi teualih lubo Jawa dan tajak peugleh tong ék Jawa. Jroh, luar biasa. Nyoe lagak nyoe Teungku Sayuti nyoe droeneuh enteuk penghujung lagak lôn jok mic keu droeneuh. Tapi sebelum geutanggapi lé Teungku Jari, mungkin bunoe Teungku Singa na seu keu Teungku Jari. Silakan buka mic Teungku Singa. Jroh. Nyang keuh maka jih lôn tanyong, putra bahasa meusaboh. Putra meusaboh lôn keunoe, cit ureuëng cit ka meusaboh. Nyan ban ku jadi. Droeneuh uroe nyoe na ulée ngon teumiki, lôn na ulée uroe nyoe. Keupandaian droeneuh na keterbatasan. Meunan si utak lôn bekerja si. Jadi untuk berkoneksi berarti antara utak ngon utak nyoe, nyan keuh nyan lahé lah saban-saban pike. Droeneuh putra tujuan berarti, nyan keuh nyan. Nyan ka meusaboh keuh nyan. Peue lom berarti dalam konteks Islam. Nyan si ka meusaboh. Nyoe beda bacut paparan ngon Teungku Agam. Watée geukheun al-Islamu kal jasadil wahid, payah tatanyong berarti bak peue, na payah tatanyong bak ureuëng Aceh nyan kah Islam bukon. Hana payah tatanyong gata nyan. Nah, bah itu oh hak udeb dan itu oh hak maté. Meunan bak lôn mantong, nyan ka leubeh jeulaih lom meunoe bak Teungku Agam meunoe, nyan meunyoe nyan hana keudong tanggapi ka keuhom. Jroh Teungku Singa. Nyan biroh. Ya, nyang namun jih meunyoe teukait hal nyang ka geupeugah lé Teungku Agam hanya sekedar himbauan, jak tapeujuang. Meunyoe untuk rangkul nyoe brat mungkin. Karena konsep meurangkul nyan sampai rhot tingkat ketika jih han jijak sampai rhot tingkat biaya harus tabantu cit, ka tarangkul ureuëng. Meunan lah kira-kira Teungku Jari. Silakan Teungku Jari. Bang Mo. Teutapi ubé nyang ka lôn simak-simak, seu-seu daripada droe geuh, Allahyarham Teungku Hasan Muhammad di Tiro, tampôk kepemimpinan perjuangan AM 1976. Bahkan na riet droe geuh mantong wali, beuna ureuëng jeuet bi peurintah dan beuna ureuëng jeuet jiteurimong peurintah. Nyang peurtama harôh na peumimpin, geupeugah lé wali. Nyan kan saboh keuwajéban dalam peukara saboh-saboh seuneudok nanggroe. Uroe nyoe bukon tapeugah haba teuntang peurihal tanggong jaweueb individual. Meunyoe tapeugah teuntang peurihal peutanggong jaweueb individu, cit putik tuha muda nyang gasien nyang kaya, ureuëng capie ureuëng buta, ateueh nama geumeulahé di tanoh Aceh, na hak dan tanggong jaweueb ateueh tuboh droe maséng-maséng. Teutapi nyang peureulée taneuk peugah di geutanyoe uroe nyoe, nyoe teuntang peukara seuneudok nanggroe, tampôk keukuasaan teutinggi di nanggroe dan nyang jeuet jibi peurintah keupada bansa. Jadi, meunyoe lagée nyan beurati tapeugah uroe nyoe, tajak aju beurati ateueh nama droe meurasa bansa Aceh jak aju peubuet aju peue-peue nyang jeuet. Beurati hana meustruktur peujuangan. Seudangkan wali geupeubuet peujuangan sangat meustruktur, na kabinet, na kazi neugara, na panglima, na panglima wilayah, na presiden, teumasok droe geuh Allahyarham presiden, dan na meuntroe, dan na peutakheun, keutua diplomat luwa nanggroe dan beuseureuta teuntra. Jadi nyan ka meustruktur. Jadi meunyoe uroe nyoe tapeugah, mantong tapeugah mandum ureuëng Aceh seunama meujih mandum na tanggong jaweueb, peubuet peue nyang jeuet. Meunyoe nyan le that ka tadeungoe dan mandum bansa Aceh teupeue. Seutidak bangai-bangai that jih iteupeue na tanggong jaweueb teuntang inan di Aceh. Na peuran jih inan di Aceh. Namun nyang peureulée taneuk peugah uroe nyoe, ureuëng di luwa mantong, nyoe nyang peureulée taneuk peugah ureuëng nyang dalam peukara hon, lagée Teungku Agam kon ureuëng dalam hon. Ureuëng nyoe mantong hana geutem beusatu bak peukara tujoh boh nyan mantong. Lôn hana lôn justiskan keupada ureuëng nyan, hana lôn peugah teuntang peukara individu. Padahai satu lambang geuba, satu tujuan, satu stadion geujak bak peukara peujuangan keumeurdekaan Aceh nyang saboh arah. Namun inan mantong berbeda pandangan. Na klaim si pulan hana beutôi, na klaim si pulan hana béreh. Padahai seandai jih geubeusatu geutanyoe teugoh, tabeucerai geutanyoe runtoh, inoe geutanyoe han akan peucah geutanyoe. Inoe kheueh nyang dikheun peugét keulompok. Seakan-akan Aceh nyoe ka keulompok. Padahai watée masa wali 1976 hana ureuëng laén peukaru. Hana ureuëng laén jeuet jak peugét hon nyoe hon jéh. Hana, saboh tampôk keukuasaan. Saboh keupeumimpinan. Saboh arahan. Saboh ureuëng bi peurintah. Lahé MP baroesa ban teurat damé. Jadi nyoe nyang peureulée taneuk peugah. Bukon dalam peugah, tapeugah lôn na tanggong jaweueb. Mandum ureuëng bansa Aceh na tanggong jaweueb. Teutapi struktur, na meustruktur peujuangan, meunyoe hana pun cit tajak. Itipak dilée ipai baroesa, hana soe tanggong jaweueb teuntang peukara struktur peujuangan. Peu kheueh na keulanjutan nyang peureulée taneuk peugah. Tiep-tiep ka tapeubuet ék na keulanjutan. Bék hanya jalan di teumpat. Aleuh nyan seungab laju. Kon nyoe nyang peureulée taneuk peugah teuntang peukara peurtangongjawaban. Kon teuntang peukara peurtangongjawaban ba rumoh sakét. Teutapi na keulanjutan peujuangan. Meunan bak lôn Salafi. Assalamualaikum. Wah, waalaikumsalam. Jroh Teungku jadi, terima kasih ka neumeulangkah bak koma lôn kan. Nyang na munji nyoe sama-sama tamita solusi kan tentang kepentingan nasional Aceh. Maka untuk kali ukeue lôn himbau cit kepada aneuk-aneuk muda, apabila memang na berkeinginan untuk tabeudôh secara berlahan-lahan dengan kepentingan nasional Aceh, contoh jih salah saboh tolak Jawa Trans daripada tanoh Aceh nyan jeuet tabeugeurak melalui Badan Komite Nasional Aceh yang insya Allah na peutanggung jawab, terhadap hal-hal peue nyang teujadi di lapangan. Nyoe ka clear na taseudiakan kuasa hukum, insya Allah, teuntang hal nyan. Bèk tameulakèe mantong beutroh ban hajat teuh, ban hajat. Gèt Teungku Sayuti nyoe ka trép that neuseunyum-seunyum ka dari bunoe, mungkin dikarenakan malam penuh dengan berkah malam nyoe atau malam fitrah, kemenangan bagi geutanyoe babandum. Nyoe jeuet neubuka mik Teungku Sayuti, silakan. Jroh, terima kasih. Hai, peugah cukup kental-kental ka penyampaian dari gurèe-gurèe kan. Nah, namun nyang keu pertanyaan-pertanyaan nyoe keu nyang sering that meuantok dalam komunikasi. Tapi lôn sepakat cit apa yang disampaikan lé Teungku Jerry, karena struktur nyang ka lheueh na memang ka abéh direuleuh gara-gara MoU nyan. Jadi uroe nyoe memang kekosongan nyan nyang maksud Teungku Jerry uroe nyoe nyang peureulèe diisi. Tapi juga tanyoe tapahami Teungku Jerry, deungon hana lahé, hana geupeulahé, hana tatem peulahé-peulahé uroe nyoe saboh sikap untuk geupeunyata bahwa uroe nyoe tanyoe tapeubuet lom buet nyoe, nyoe tanyoe meusipreuk uroe nyoe lagèe buih di lautan, ramé ureueng peujuangan, tapi hana tameucok-cok bideung maséng-maséng. Jadi nyang teumaksud bunoe nyang lagèe geusampaikan lé Adun beutôi. Jadi di sinoe keuh, di mana keumampuan nyang na bak ureueng droeneuh nyang na peundidikan ataupun na keumampuan nyang laén, inoe keuh cok bahagian nyan. Karena na cit istilah nyang tadeungoe-deungoe dalam bahasa, karena keu ureueng nyoe ka ramé carông tanyoe. Ureueng tanyoe le ka carông. Leubeh-leubeh seulama na TikTok nyoe. Jadi, harus ureueng gantoe nyoe harus leubeh hayeue daripada Teungku Hasan. Karena Teungku Hasan uroe nyoe hana trok tujuan teumpat cita-cita, karena mungkin na kekurangan. Jadi, bahasa-bahasa lagèe nyoe, nyoe lôn kira dipeusempit ruweueng grak peujuangan. Tapi deungon musyawarah nyang gèt, deungon cara nyang gèt untuk geupeulahé buet nyang jroh nyoe, nyoe hana meusti tapeurdebat ngon cara emosi. Karena lôn kalon seucara emosi pun hana, gohlom na hasil cit. Malah ngon cara-cara nyang laén, lagèe-lagèe ka deuh sinyal untuk na lahé struktur nyan nyang gèt deungon musyawarah cit antara ureueng nyang na lam nanggroe ngon ureueng di luwa nanggroe. Walaupun meuneumeujeukat bunoe keu keulompok atau hon nyan na cit memang nyang han tem gabong, tapi hana peukara. Nyoe di sinoe lagèe geusapo lé Adun geutanyoe Teungku Agam Atallah. Ureueng nyan hana jeuet that buet ureueng geutanyoe, tanyoe ureueng ka tapeubuet keu bansa, keu nanggroe. Sementara ureueng nyan pun kadang ôt nan saja geuseumiké, ya terima kasih cit. Hana tapeugah salah. Nyang namun, bèklah geumita salah ureueng nyang laén uroe nyoe, nyan ka madam. Cuman keumampuan ureueng-ureueng di dalam lôn pike pun hana leumoh-leumoh that cit. Cuman mantong meusipreuk sagai. Mungkin deungon na langkah-langkah nyang geupeulaku lé ureueng muda uroe nyoe, lé ureueng tuha juga jeuet geubeudôh. Peue geukuyen teuma sampai maté bak geukuyen na. Bak geukuyen hana lé nafah. Lôn pike, Teungku Meuning hana peureulèe tapeugah. Lôn hana teupeue peugah panyang that, karena lagèe nyang ka saban-saban tateupeue, nyang ka teupeue ya teupeue, hana teupeue ya meuingat teupeue ya geutanyong, geumeureumpok, geumeusambong haba. Karena meunyoe tapeugah pun meunoe meudeh, hana peue kheun, hana tindakan sapeue, nyoe hana menghasilkan. Meunyoe tapeubuet salah, mungkin lé ngon tanyoe jeuet peubeutôi. Tapi meunyoe tapeugah salah, ujong-ujong dawa sagai. Tapi tapeubuet laju ilèe, peue-peue nyang jeuet, lagèe nyang ka tainginkan nyoe, lagèe ka taprogram, nyang ka lagèe neurancang. Oh, na kekurangan, di sinoe tameureumpok lom, tatanyong lom bak ureueng-ureueng nyang leubeh muphom. Nyang pasti peureulèe peubuet untuk jeuet geuevaluasi lé ureueng nyang kalon. Baik ureueng di dalam ataupun ureueng di luwa. Karena nyoe, lagèe nyang ka neu-statement ureueng droe awai, nyoe kon lah ata individu sidroe-droe ureueng. Karena na cit nyang peugah, miseue keu Teungku Agam, peue peugah-peugah hana peubuet. Deungon ka geupeugah-peugah, ramé ka tableuet mata bansa teuh uroe nyoe. Ka sadar. Oh, ka geupeubuet, nyoe geupeugah, nyoe geupeubuet cit. Karena maka jih bahasa bunoe yue woe segala macam nyan hentikan. Karena kepentingan geutanyoe nyoe na bak bideueng droe maséng-maséng. Kadang meunyoe geuteubiet tanyoe luwa, kadang meutiket kapai kadang hana dapat bloe kan. Hai lôn pribadi lah hana dapat kureueng droe na. Meunan lah kira-kira, cuman taharap peue nyang di dalam atau di luwa, uroe nyoe coba peue jeuet tapeulaku ngon soe jeuet tameureumpok. Cok bideueng droe maséng-maséng meunurot keumampuan. Mampu bak peugah-peugah, mampu bak beureukat kayèe, bak beureukat kayèe aju. Tajok bak buet droe aju. Bèk ka duek tapeureumeun buet gob, hai jak buet. dan kaseb untuk talakée tanggong jaweueb bak gob, seumeuntara tanggong jaweueb droe hana tacok. Lôn kira lagée nyan Teungku Pang, bak lôn hana saboh bahasa nyang laén dan hana tujuan untuk jak peugah keunoe keudeh, kon hana tapeugah. Nyang salah nyan memang ka salah. Uroe nyoe lé ureuëng nyang ka salah, meunyoe meurasa droe geuteupeue ka salah, ya keumbali keupada nyang beutôi. Han geukeumbali cit, preh dihuköm lé bansa. Nyan mantong. Lôn hana simpel-simpel that urusan uroe nyoe. Hana tapeugah keu apa bangai, keu apa carông, Teungku hana urusan, saban cit, tanggong jaweueb saban. Seumaken rayeuk iéleumé, seumaken rayeuk tanggong jaweueb. Jadi di sinoe, lôn sibagoe ureuëng biasa, masyarakat biasa, cuma ka meusapat ngon droeneuh lagée-lagée ka tateupeue bacut. Tapi hana peue-peue, lôn juga na tanggong jaweueb nyang saban ngon droeneuh ubé ék tagulam. Meunan mantong, teurimong gaséh, lanjut bak gurée-gurée nyang laén. Jroh Teungku Sayuti. Ha, ilôn lagée seupeudapat ron, seupeudapat cit lagée Teungku Jari peugah nyan pih lagak kan. Karena meunyoe masa jinoe Teungku Jari neubahas teuntang peukara sosok leader di Aceh kan, jangankan siteungoh, seupeurpeuet tan. Tapi apabila memang na siteungoh daripada peue nyang ka Wali peubuet, lôn rasa nyoe ka rayeuk that momen jih untuk geucok droe sibagai peumimpin kan. Tapi nyang namun jih nyang keuh inan simpang siur tanyoe. Cuma meunyoe lôn pribadi, Teungku Jari hana lôn preh bak nyan, nyang namun jih lagée Teungku Sayuti peugah, peubuet ju ilée peukara keupeuntengan Aceh kan, bacut-bacut, peue-peue nyang mungken, tulak Jawa-Jawa tran keudroe mi kamoe, nan na iéleumé untuk meulawan. Kan nyan ilée nyang terpenting that Teungku Jari. Nyoe keutimbang tapreh-preh nyoe geupeunyata lé ureuëng chik, nyang namun jih hana meunyan-meunyan. Maka inoe kadang-kadang peureulée kan tapeutimoh keusadaran droe teuhadab tanoh ié nyoe. Nah, lôn rasa ilôn deungon keusadaran geutanyoe mandum mungken di sana akan lahé sidroe tokoh cit, ya, insya Allah kemungkinan rayeuk harapan daripada hal nyang lagée nyan. Jadi han lahé tokoh nyoe keutika jamaah nyoe hana beusatu kan. Maka lahé sidroe imum karena memang na jamaah secara nyata. Keu nyan ilée nyang peureulée neupeugah Teungku Jari. Gét Teungku Muda Seda nyoe sigohlom lôn bi tanggapan atau Teungku Jari na keuneuk tamah jeuet, tapi tasapa Teungku Munda ilée. Silakan Teungku Muda neupeuhami nyang ka meulangkah watée na peutanyaan atau ada kalam. Halo Teungku Munda. Nyang keunoe susah lôn Teungku Sayuti, oke, beutôi, geupeuleueh mi keuh. Teungku Syaban, Teungku Syaban, ayo. Teungku Syaban hana lagi. Assalamualaikum Teungku Syaban. Silakan Teungku Jari, na nyang ingin neutamah, nyoe berhubungan pih watée harôh tapeusingkat kan, mungkin na padub-padub atau setengah jeuem leubeh lah. Nyoe ka tarungkat rumoh, singoh pih payah tabeudôh éh beungoh-beungoh guna tajak solat Idul Fitri. Nan lah kira-kira. Silakan Teungku Jari. Hai, keu nyan, Pang kah? Nyang sangat patut adalah bersatu boleh. Jadi, meunyoe ka tabersatu, tanyoe hana lé bercerai. Ya, bukan dalam bersatu di dalam paruek ék Jawa kah? Ya, bersatu tanyoe tentang perihal kepentingan nasional Aceh. Ya, hana leubeh nibak kepentingan sipa-i Jawa nyan. Geutanyoe bersatu nakeuh teuntang peukara seuneuduk bansa dan teuntang peukara nasionalis Aceh. Ya, bukon teuntang peukara peutakheun acara demokrasi Indonesia setiap 503, kon teuntang peukara nyan. Jadi, dikala ka bersatu, ya, insya Allah, peue-peue nyang taharapkan dan peue-peue keukuatan nyang peureulée akan neukeue mungkin leubeh mudah dikala bansa Aceh ka bersatu. Meunan balong sagai. Gét, Teungku Aneuk Jabak, silakan buka mik, ka neulangkah watée gadôh na pertanyaan atau kalam daripada droeneuh. Gét, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, tu beuet that Teungku. Beucabak babah bacut jih. Hana, hai cabak, keubah hana cabak, si cabak sabe, teuma nyoe kan. Teungoh lôn pajoh bu dua aneuk. Jadi meungom-ngom that. Jadi, Alèh nyan pembahasan meunoe kon pun hana that lôn deungoe kan, tanyoe baru neuék. Jadi neulanjut ju lé that, dang-dang neutôk rum. Lôn deungoe mantong lé that. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gèt, luar biasa. Abu sawo lom, Bu. Weh, roh meuikot penjajah ni ka sawo lom malam-malam. Kaya lagi. Gèt, kiban Teungku Muda Seudang ka na bak monitor? Teungku Muda Seudang? Hana, silakan Teungku Singa. Hai. Lôn peukheun bahasa meusaboh. Seubeutôi jih kiban beumeusaboh, beumeusaboh, sabe-sabe beumeusaboh. Artinya tujuan boh rayeuk geutanyoe, seudangkan boh ubeut-ubeut nyoe tasipak u sampéng, pane item meusaboh Teungku jadi. Seubeutôi jih uroe nyoe sigohlom troh berarti bak buet nyang keupeuntengan nyang leubeh mustahak, besar dan dahsyat. Nyoe na buet nyang ubeut-ubeut nyan nyang harôh teucetuskan dak ateueh prinsip droe, baru lahé boh rayeuk. Ha, pakon lôn peugah meunan? Untuk tapeulahé saboh-saboh buet nyang rayeuk nyan, seudangkan meunyoe hana taék aneuk nyan, kiban cara lahé boh rayeuk? Lambat. Meusti tapeugah uroe nyoe taupayakan, tanarasi berarti, tapeugah berarti nyoe beumeusaboh. Seudangkan droe uroe nyoe meungon-ngon hana tem saboh. Ngon ureueng laén hana tem ulôn. Nyoe kon dekrit keudroe nyoe Teungku jadi. Nyoe bahasa umum. Bahasa umum, kon bahasa berarti ya sentimen ngon droe kon. Nyoe sentimen rot bahasa droe peugah saat nyoe nyan. Meunoe Teungku Singa bacut. Apabila memang nyan kon keu Teungku Jari, hana suah neuseubut Teungku Jari, neupeugah aju. Meunyoe memang gobnyan meurasa geukab capli indek ka keueung. Nyan dah. Lanjut. Ya, maka jih lôn peugah inoe, bahkan dalam konteks nyoe berarti le kadang-kadang ureueng nyang jimé bahasa meusaboh, seudangkan droe uroe nyoe hana pat dong cit, i dekrit gob, imé narasi beumeusaboh. Seudangkan droe hana pat dong. Oh, datanya meuseu kan, datanya meuseu tacok ngon WA, putra ka peulaku likot. Hana mampu lom, hana kutu'oh jak lom. Hana kutu'oh plan lom ukeue. Kiban taajukan bahasa geutanyoe beumeusaboh. Seudangkan droe hana plan dalam ulée droe teuh, IQ mantong meunyampung IQ. Kiban cara? Meuseu geupeugah haba lé aduen geutanyoe ataupun lé gurée geutanyoe, hai ka bak geutanyoe, hana cocok ngon IQ geutanyoe. Ka tajam that geupeugah ada ureueng nyan, padahai payah geuulang 10 goe baru meusumpai nyang geulimong teuh. Nyan pih meunyoe na idong. Kadang-kadang lagée geuplè ié nyang mieng ataupun nyang puop, hana lagée nyan. Jadi uroe nyoe bék lé lagée hai lagée nyan, maka jih lôn cocok lagée Teungku Sayuti peugah meunoe. Lôn seucara pribadi putra na mampu uroe nyoe dalam acuan nyan. Thok-thok droe ju hana peue lagée engkeu bace thok-thok nyang tanoh crah nyan, teungoh hana ié, nyang meunan tanyoe uroe. Nyan na bahasa meusaboh, tetapi meunyoe seucara sagai berarti bernarasi meusaboh, pada hakikatnya hana lahé keu saboh nyan berarti dalam jiwa droe teuh. Sebab inoe jih payah tagaris bawahi lé. Uroe nyoe seutôt keumauan peue seutôt keubeunaran. Artinya peue seutôt ureueng, peue seutôt ileumèe ureueng. Nyoe payah tatinjau cit leubeh dalam lom. Nyoe ka luwah nyoe. Maka jih, nyoe keunoe ukuran, noe hat ka berarti ureueng bi, aduen-aduen geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe berarti ka teuntée na lah untuk berarti bahasa meusaboh nyan. Seubeutôi jih uroe nyoe ka troh bak uroe raya ka lé bahasa meusaboh uroe nyoe taajukan. Lheueh uroe raya pat tameuduek, pat tajép kupi, kon meunan. Nyan bahasa uroe nyoe, nyoe pulo uroe raya nyoe. Nyan baru antusias berarti diskusi. Nyoe bahasa meusaboh. Itu taeu lé gamba i luwa, taeu plan i luwa. Hana hak tanyoe nyang dak pantô buet ureueng nyan. Hai dak jangkau tanyoe. Ide ureueng nyan, watèe nyan berarti nyoe pasti ho ka geujak berarti. Walaupun nyan berarti agak ubeut, hana berpengaruh meuseu bak mata geutanyoe, ureueng nyan. Tetapi dengan hal nyan keuh aneuk bansa nyoe jibeudôh galak ai berarti tentang Aceh merdeka. Ngon peugalak kana. Meunan bak lôn lam teulapeh that. Jroh bèk lé neutanggapi Teungku Jari, neutalum ju ilèe nyang raya. That deuh lôn bi keuseumpatan droeneuh tanggapi. Nyoe lôn sapa jamé lé nyoe Teungku Henis. Assalamualaikum Teungku Henis. Na kalam atau pertanyaan? Silakan buka mic. Teungku Rusli? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hana lé cit keu lé saboh diskusi, ya. Bancara cuma sagai bunoe. Watèe lôn komen di miyueb masalah peukara aneuk syuhada ipeugah, ka na nyang ka rhot ie mata, nyan teuga that meungeuluh berarti. Jadi tantang itu kan salah, nyan salah pemahaman. Ada su nyang pun, bukan pun, pun. Malèe geutanyoe nyoe lam nanggroe berarti. Nyan harus kepada lôn. Geutanyoe na apa, Teungku Sayuti apa kan gurèe teusit. Nyang bancara tatanyong lah pendapat, maka keumeunangan ilèe berarti pendapat lôn. Lôn dong ilèe lôn deungoe-deungoe kiban pendapat nyang bancara. Göt meunan pang. Ya. Uroe nyoe bèk lé peugah-peugah, bèk lé jeuet bahasa, hana peureulèe jeuet lé bahasa. Uroe nyoe ureueng ka meusapat, malah meunyoe tapeugah duek meuduek nyoe Teungku Singa, meunyoe na geuseutôt irama nyang teungoh geupeulaku di dalam nanggroe, kon lé geuneuk meuduek Teungku Singa. Ka padub-padub goe, teumpat-teumpat ka taduek-duek, nyang trok, trok laju, nyang hana trok ka keu hana. Karena nyoe keumbali lagèe geupeugah lé Teungku Agam bunoe, nyoe keupeuntengan droe keudroe teuh. Jadi, meunyoe tapreh beu ijok, nyoe ajaran Teungku Singa keuneuk jak hana engkau moto, nyan ka keu bèk neujak aju, pada peugöt ma. Jadi, uroe nyoe kon latihan bèk geubantu lé rakan, tapi nyoe inisiatif lah cara bak geutanyoe. Meunyoe tapeugah pakon, lôn adat lam bunoe meugunakan bak rumoh laén na cit bahasa nyoe. Makajih lôn tulak bahasa nyan uroe nyoe bak droe teuh putra na tangke ka. Bèk tapike Teungku Beuning atau Teungku Singa putra ka geupeulaku. Jadi meunyoe gadoh tamita-mita ureueng laén peulaku, hana teuma peulaku keudroe teuh. Nyoe lôn peugah meunan, karena Teungku Singa peugah, lheueh raya pat tameuduek. Ya Teungku Pang pat dayang. Padub goe duek ka lam puasa nyoe, mah hana rop-rop. Hana rop-rop lam artian peue, tabi thèe na jak-jak. Tapi meunyoe tapeurop inoe kan teu'oh. Ureueng geutanyoe meunyoe bacut gatéh carông. Geupeubuet hana geutem. Mita-mita salah ureueng laén sagai hana jeuet geuh dan galak geuh. Jadi di sinoe keuh kon keuh, meunyoe memang beutôi, nyoe lam watèe toe nyoe hana lôn na peugah lheueh raya, lam watèe toe na luar biasa lom. Keuneuk na trok ureueng. Tangieng putra peumikiran dari duek nyan. Jadi bèk sampai gadoh tameusyeuet-syeuet gatéh, tapeubuet hana. Nyoe lôn keu ureueng-ureueng peutajam bahasa soe mantong galak aku, karena pakon? Deungon na ureueng nyoe peutajam bahasa-bahasa peujuangan, sehingga walaupun geujak ngon beungèh hana peue-peue, bah beungèh keudeh bah geujak aju. Nyang peunteng beugeutem jak lé, trok keudeh peue beungèh droe lom man. Watèe ka lheueh taduek u kalon hana ureueng nyang beungèh, mandum seupakat, mandum seuirama. Ka padub goe duek u kalon seumaken taduek seumaken gèt aju-aju. Dan akan seumaken deuh aju-aju ureueng-ureueng nyang memang beutôi-beutôi peureumeun. Inan deuh ureueng-ureueng tuha awai nyang mantong tinggai sidroe-droe dalam peujuangan, ka deuh uroe nyoe. Pajan tateupeue nyang ka tajak-jak lagèe meunan. Dan ureueng nyan uroe nyoe pun kon hanya seubatas nyoe tadeungoe lom, nyoe beuna 17 boh wilayah. Meulam kabupaten droe geumeutang hana geuturi ureueng, kiban 17 boh wilayah. Ci sôk sulot sualo jak bak acara, watèe na acara ngon geuturi ureueng. Meunan mantong bak lôn, teurimong gaséh. Ya. Ya, luar biasa nyoe sebelum lôn sapa jam dua droe jamé nyang ka geumeulangkah nyoe lôn bi mic siat teuk keu Teungku Jeri. Silakan Teungku Jeri. Yo, pang. Ah, nyoe ka lagak nyoe, bèk peugah hana deklarator Aceh. Kan nyoe ka trok nyoe Teungku deklarator Aceh. Silakan buka mic Teungku deklarator Aceh. Na pertanyaan atau kalam daripada droeneuh? Buka mic. Allah Taala wabarakatuh keu mandum-mandum nyang ka na-ék bak room nyoe. Mungkin bah lôn simak dilée. Göt, terima kasih. Gét, jeuet, hana peukara. Kiban Teungku Tuna, neubuka mic. Na eu atau kalam, atau neuteumanyong daripada gurée Teungku Agam jeuet cit. Silakan. Nyoe hana lé, berarti nyoe lôn lakée closing mantong yue bak Teungku Agam, Teungku Sayuti beuh. Gét Teungku Agam, nyoe mungkin pembahasan pih ka tatôb, paling tidak kamoe peureulée closing atau penerangan cit bacut teuk daripada droeneuh Teungku Agam. Semoga peue nyang ka neusampaikan manfaat keu kamoe dan jeuet keu saboh iéleumé keu kamoe guna melakukan buet-buet kepentingan nasional Aceh untuk akan ukeue. Silakan Teungku Agam, buka mic. Göt, terima kasih. Lheueh nyoe pih lôn treun. Phon dilée diskusi nyoe jitakheun rahmat geubri lé Allah, hidayah keu geutanyoe, leubeh-leubeh nibak buleuen Ramadan dan ka itamong Syawal, uroe keumeunangan bagi meumandum umat Islam, khusus jih bansa Islam Aceh pat mantong di ateueh rhueng donya nyang ulôn peumulia. Sabab setiap diskusi nyoe harus diawali deungon niet nyang ikhlas. Tanpa keikhlasan, barangkapeue jeuet tapeugah, teutap meucawa-cawa. Sabab keikhlasan nyan deungon tamumat ngon huköm Aceh, ngon ideologi Islam Aceh, tanyoe han beupisah. Sabab kode-kode anco bansa Aceh keutika niet geutanyoe ka beda. Meunyoe niet geutanyoe saban, geupeusaboh lé Allah. Uroe nyoe le that bansa Aceh ka carông lôn kalon. Lagée geupeugah lé gurée geutanyoe pat Teungku Sayuti. Deungon na TikTok nyoe, tapeugah ju bék jiôh that lah, peu kheueh jeuet dihitung secara algoritma TikTok, rab 35% bansa Aceh uroe nyoe ka jiteupeue keulayi lah, khusus jih aneuk muda, teuntang dasar pemahaman sejarah bansa Aceh nyang berideologi atau berlandaskan Islam. Sabab jiteupeue nyan Pancasila nyan burung hantu Garuda, berhala. Karena awaknyan galak peugét patong rata kota. Teuma disadari atau hana, Indonesia nyan negara sekuler yang dipisahkan agama dengan negara, dipisahkan ulama ngon rakyat, dipisahkan dalam bentuk spiritual, tetapi hana tasadari lé geutanyoe. Karena uroe raya mantong, sidroe pimpinan tertinggi presiden hana jipeutetapkan. Payah diwakili lé berbagai wilayah ilée, yue adu, yue eu buleuen lah, ideh Aceh pakiban, ideh Papua pakiban, ideh inoe. Peue jih le that ték bingék, ték bingék. Persoalan ubeut ka jeuet keu rayeuk. Nyan deuh bahwa di sinan jih hana that penting ritual Islam, hana that penting tentang Islam, hana that penting tentang umat, kemaslahatan umat. Nyang penting kiban meulih-meulih ngon Yahudi Amerika, dimeulih-meulih ngon Israel. Sampai dipeugah pernyataan harus jaga keamanan Israel. Bila peureulée akan tapeugah hubungan diplomatik ngon Israel. Nyan ka nyan. Tapi na uroe nyoe ureuëng Aceh, bijéh Aceh, peu kheueh lahé di Aceh hana tateupeue tanyoe. Sabab jih basa Aceh. Hana hai srot keunan cit meulolok, keunan cit meuteugom-teugom. Pakon tapeugah lagée nyoe? Karena yang menghambat kemerdekaan di Aceh, kon Amerika, kon Israel. Tetapi karena utak Israel, utak Amerika di Aceh hidup bak bijéh Aceh. Nyoe kata. Hai lheueh uroe raya ka uroe seumah. Seumah arti jih Maaf memaafkan lam bahasa Melayu. Jadi poin jih, pakon sipa-i merajalela di Aceh sampai jih duek 80 thon. Gara-gara na mantong na bansa Aceh meuseumbah sujud ngon sipa-i nyan. Sabab hana lagée tanyoe, dak meusangkira lam grup nyoe lagée tanyoe mandum di Aceh nyan. Ka jameun payah plueng sipa-i nyan. Sabab persoalan Aceh nyan meugantung kon ngon bansa laén, ngon bansa Aceh nyan keudroe. Pancuri nyan, pancuri luwa meurajalela lam gampông nyan karena na pancuri lam gampông nyan. Itu pat ureuëng keubah méuh, pat ureuëng keubah harta, ituri teuh ureuëng kaya, teuh ureuëng gasien. Ka itunyok lé pancuri gampông nyan. Mampu beda ngon lamiet-lamiet Jawa uroe nyoe di Aceh nyang ibantu penjajah blah di laôt. Maka peue ipeugah lé Adolf Rudolf Hitler? Na peue ipeugah, bangsa nyang paleng hina di muka bumoe nyoe, ketika saboh bangsa nyang dikeureuja sama ngon penjajah dijajah bangsa droe keudroe. Nyan manusia hina sekalipun pangkat ubé raya dikheun. Keupeue pangkat nyan? Ka lagée leumo kab situ nyan. Keupeue bajée nyan, keupeue nyoe, keupeue jih. Hana yum bangsa nyan ketika bangsa nyan gadôh marwah, gadôh seujarah, gadôh neuduek di, gadôh meuneumat di, gadôh keumuliaan di. Lagée geupeugah lé Teungku Singa bunoe. Karena nyang gohlom na di Aceh nyan, nanggroe na neupeue na, huköm na neupeue na, nyang gohlom, nyang hana citok kedaulatan negara, keumuliaan negara, keumuliaan bangsa nyan. Peumimpin geutanyoe jipoh maté, lagée jipoh lé Yahudi Israel ngon Amerika, jipoh pimpinan Iran ini, Pak. Lagée nyan keuh jipoh bangsa Aceh lé sipa-i, teutapi mantong na bijéh Aceh uroe nyoe meulih-meulih ngon sipa-i. Dianggap bangsa Aceh nyang jipoh nyan kon syara jih, kon Islam. Islam nyan keu alat komersial, keu alat dimita raseuki, keu alat dimita eumpeuen takue bak peunjajah. Jadi, di sebalik dari diskusi geutanyoe tieb uroe tieb malam tapeugah nyan, untuk tapeusadar bangsa Aceh nyang ka ulok-ulok nyoe keu bangsa Aceh. Hana marwah lé, ka mental lamiet, ka mental mie, meulih-meulih. Jadi, peue teuma keusimpulan di sebalik daripada peue nyang tapeugah nyan? Cuma saboh sagai, keusadaran secara kolektif, secara berjamaah, demi kepentingan Islam di Aceh, demi kepentingan negara Islam di Aceh. Karena nyan tanggong jaweueb mandum bangsa Aceh. Bék ka na dayah, na jak sikula bék, nyan keu urusan awak kamoe, nyan urusan peujuang. Geujak meuaneuk i Aceh jeuet, geujak dua jak toh i Aceh jeuet jih. Beujuang item. Biasa jih singoh, meunyoe ka Aceh merdeka, awai jih ulok-ulok ukeue. Meunyoe bak teumeuseut, tapinah ie nyang tacongkot na item jih. Watée ka tho ie barô ijak jih. Ngon alasan na ibi situ bunoe. Sabab situ ada peugah keutima untuk boh ie lagée tanyoe boh ie dak teumeuseut lam paya na. Ka ulok-ulok. Ha. Nyoe kheun bahasa peujuangan awak lap darah. Nyan GAM-GAM tanggai 16 nyan cukup jai Aceh. Lheueh tanggai 15 ka itimoh GAM tu. Nyan meunyoe tapeugah mama ibeungéh. Nyan uroe nyoe takalon. Barojih jameun. Padahai nyan buet keliru, buet salah tapeugah. Nyan kon tapeusalah ureuëng, kon hakim. Ha. Uroe nyoe neukalon. Barojih muprang kan? Peu kheueh panglima, peu kheueh teuntra Aceh. Peu kheueh status predikat jih nyang luar biasa, titel jih lagée nyoe, hai panglima. Watée ka jeuet ibi pangkat lé sipa-i, peu kheueh jeuet keu bupati, jeuet keu gubernur, jeuet keu DPR. Barojih, saboh rukok lapan ipiep. Ulée eungkôt kapai, peue ibagi. Meunan sidum seutia. Pruet deuk item jak hadang musoh bak jalan. Uroe nyoe ban ka kaya, kaya arti jih kaya lahé, batin hana teu'oh deungon meudeurita cit kadang. Ya. Syara barokon nyang lam uteuen nyang meuseutia, ka jeuet keu musoh uroe nyoe. Nyang musoh barokon nyang diteumé ditem timbak, item rôh darah, item bi nyawöng, uroe nyoe ka mintém-intém uroe nyoe. Nyan nyoe uroe raya, watée buka puasa, aneuk yatim deuk, ureuëng lam tenda deuk, inong balée prang deuk, inong balée asli, inong balée prang macam tu, hana deuh lé lam ulée jih. Nyang deuh ateueh meja lom leubeh bu kan. Neusyai lôn neujiak nyan tiang watée buka buleuen puasa beukheun bukber pih. Buka puasa bersama. Leubeh makanan iboh, hai jok keu ureuëng gasien. Sini jak cek kan, bak restoran gubernur. Bak restoran bupati. Keunan nyan, ikheun rumah tangga bupati, rumah tangga gubernur atau wakil dum. Nyan na ipabeh péng raya, ipajoh bu na leubeh, na leubeh nyang iboh. Hai bi keu ureuëng gasien. Nyang galom péng nyoe péng jih, péng taktis nyoe taktis jih. Nyan sidum cara dipiep darah bansa Aceh. Watée tapeugah lé, kira tapeugah keu gob kan. Nyoe fakta kemunafikan, cara-cara Yahudi, cara-cara PKI uroe nyoe di Aceh ka berjalan selama 80 thon. Nyoe keuh nyoe tugaih para pejuang fisabilillah, pejuang jihad dan syahid demi amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang geukheun teuntra fisabilillah Aceh. Wajéb neujok darah, neujok nyawöng dan demi tegak jih keulai agama Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, sesuai dengan moto uroe nyoe. Uroe kemenangan 1 Syawal menandakan kekuatan dan kebangkitan Islam hanjeuet surut lé. Demi karena Allah, demi Allah, bansa Aceh nyan kon bansa pura-pura. Nyan bansa Islam Aceh nyan hanjeuet dipeujeuet-peujeuet. Sekalipun hai tem meudoa lé munafék-munafék mija krong, i meudoa keu geureuda Pancasila, beurhala nyan. Nyan urusan jih ngon Allah, hai tapeutupat nyan lé. Peusan lôn, peusan jamaah, peusan bansa Aceh. Geutanyoe tameusaboh di dalam jamaah Islam, jamaah Aceh Merdeka, kon tameusaboh droe teuh lam tueng ék Jawa, lam sistem Pancasila nyan. Bék meusaboh tapi gantung kalimat jih. Beujeulaih peue meusaboh. Meusaboh bak tapeujak peujuangan untuk tausé antek penjajah dan penjajah di Aceh. Nyan baru geukheun meusaboh deungon niat karena Allah, demi Allah. Kon karena ilah, kon karena pangkat, kon karena jabatan, kon karena péng dan eumpeuen teungku. Nampak dah? Meunyoe karena ilah, karena péng dan karena pangkat dan karena, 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 peu keuh inong baru, dara baru, dayah baru, sikula baru. Ka jeuet peuta aju keudeh Aceh nyan, bék jeuet keu peunyakét peujuangan. Bék jeuet keu parasit peujuangan. Lôn kira ka cukup jeulaih. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Barakallah. Dengan rahmat di akhé buleuen Ramadhan. Lôn yakin dan percaya keu para peujuang Aceh ka peukheun nyan saboh malam nyang cukup mulia, malam Lailatul Qadar. Kon beumakna malam Lailatul Qadar nyang geujok méuh lé Allah geupeukaya ureuëng Aceh keu. Deungon neumumat mantong deungon niet neuh, neubeujuang demi Allah dan ikhlas, menandakan droeneuh ka geubi Lailatul Qadar, malam nyang cukup mulia di antara 1000 malam. Peue nyan, meunyoe pat na gurée geutanyoe, Teungku Sayuti, inan peugah. Di sinan na makna nyang hanjeuet taboh makna lé geutanyoe. Tapi lôn seucara ubit mantong lôn peugah, keutika peujuang nyan ikhlas, tulus, konsisten dan istiqamah, bahwa menandakan Ramadan nyan milik para peujuang Aceh, kon milik munafék nyang seumah-seumah geureuda Pancasila nyan. Bék dipeuruek ureuëng droe uroe nyoe lam meuseujid seakan-akan jih ureuëng nyang leubeh teupeue dari para peujuang, teutapi hai tem maté demi karena Allah. Hai tem maté deungon peurintah Allah, tapi dimeumaté ngon peurintah Soekarno. Nyan munafék nyang wajéb tausé dan wajéb tasamak tujoh keuturonan di Aceh nyan. Jadi, bertepatan dengan 1 Syawal, uroe raya bagi ureuëng nyang puasa, khusus jih para peujuang Aceh, pat mantong di ateueh rhueng donya, doa lôn, taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna wa minkum, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn dan sekeluarga lôn serta peue mantong nyang lôn peugah nyoe, nyang salah nyan karena lôn, nyang beutôi-beutôi nyan memang milék Allah. Neupeumeu'ah lôn lahé baten. Seulamat neumeuuroe raya. Semoga uroe raya fitrah nyoe kembali ureuëng droeneuh lagée bayi dan suci, fitri dan fitrah, karena Allah kon karena manusia, dan beutameusaboh di dalam jamaah Islam demi Islam, demi perintah Allah, kon karena perintah bansa beulai di laôt nyang dipeurupa-rupa droe di Aceh nyan. Sigoe treuk, meu'ah meurayeuk that, seulamat uroe raya. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu ya karim. Hadanallah wa iyyakum ajmain, barakallah. Terima kasih keu Teungku host. Terima kasih Teungku Sayuti. Terima kasih Teungku deklarator, Teungku Tuna, Teungku Aneuk Cabak, Teungku Rusli dan syedara lôn nyang deungoe haba lôn teutup peuluru di miyueb nyoe. Sigoe treuk, semangat uroe raya adalah semangat kemenangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Sayuti na tambahan, tamah aju malam uroe raya saboh nyoe, tamah aju. Seubeutôi droe hana payah tamah lé. Na tamah. Seubeutôi droe, seubeutôi jih. Ya, ya, tamah. Seubeutôi jih hana payah tamah lé, cuman karena karu geucukéh lé Teungku Agam kan. Teuingat lôn watée tameuduek baroesa Teungku Agam keubeutulan na padub-padub droe gurée-gurée geutanyoe lam jamaah nyan. Geukias bacut teuntang saboh hadis Rasulullah, hai nyang nama jih sidroe ureuëng nyang beutôi-beutôi na iéleumé dan beuramal mereka itu dengan ilmunya. Ureuëng meuiéleumé le, tapi beuramal dengan ilmu nyoe kadang-kadang hai droe tapi lagée haba nyan sit kadang kan, ka tapeugah keu gob. Peue nyang geusampaikan, soe mantong bagi ureuëng Islam, karena nyoe khusus keu ureuëng Islam beurlaku jih, nyang dipeuudeb malam Ramadhan nyan, leubeh-leubeh di buleuen Ramadhan, diseumiké teuntang keupeuntengan agama, teumasok peukara nanggroe nyoe dan peukara agama, karena pakon meunan geupeugah, pike teuntang agama nyoe na kheueh seubahagian daripada iman geupeugah. Ban fadilat ureuëng pike nyan dalam leubeh-leubeh lam buleuen puasa geupeugah lé gurée, sesuai dengan nyang geusampaikan dalam hadis Nabi, fadilat jih leubeh rayeuk daripada fadilat Lailatul Qadar. Nyan na matan hadis nyang geubaca. Jadi di sinoe keuh teuingat lôn haba Teungku Agam tanyoe, keubeutulan geupeugah bunoe, ureuëng-ureuëng nyang seumike keu peujuangan nyan na kheueh ureuëng nyang ka geuteumeung fadilat Lailatul Qadar, sesuai dengan fakta hadis nyang geusampaikan lé gurée pada malam nyang ka u likot dalam pertemuan, memang timang nyan dan kon haba geupeugah-peugah, nyan na kheueh haba Rasulullah melalui hadis nyang tinggai uroe geubaca-baca lé gurée geutanyoe. Jadi di sinoe keuh kadang-kadang lé seubahagian geutanyoe tasepelekan ata nyan. Hai lôn juga hana muphom peukara-peukara laén, tapi deungon taduek-duek ngon gurée sehingga timoh deuh tadeungoe keubeunaran-keubeunaran nyan dan tateumeung haba-haba beutôi nyan, sehingga walaupun han ék gohlom ék taimplementasikan dalam keuhidupan, tapi minimal ka tateupeue nyang bahwa nyan ata na. Jadi, nyoe keunyoe peukara uroe nyoe, keusadaran kolektif nyang lagée geumaksud lé Teungku Agam bunoe kon kolektif karena na ramé ureuëng, kon kolektif karena memang na keupeuntengan, tapi kolektif karena Islam, karena keupeuntengan agama, karena keupeuntengan dengan iman, karena pike peukara agama, pike peukara nanggroe, leubeh-leubeh menyangkut ngon nanggroe Aceh nyoe, nanggroe Aceh nyoe dinul Islam, nanggroe Islam. Jadi pike nyoe peukara Aceh, peukara agama Islam Aceh seubahagian daripada iman. Meunan nyang geupeusampoe lé gurée-gurée nyang ka tadeungoe Teungku Agam. Mudah-mudahan deungon neupeuingat lé droeneuh teuingat lom. Insya Allah, mudah-mudahan geutanyoe mandum beuseulamat iman donya ngon akhirat. Nyang tapeubuet nyoe beutôi-beutôi beuteulindong daripada hal-hal nyang hana gét. Walaupun nyang tapeubuet nyoe gohlom trok bak tujuan, tapi sabe-sabe tapeugah, sabe-sabe tapeubuet. Doa keu kamoe, mudah-mudahan nyang tapeubuet nyoe bék na halang rintang. Teukeudi maté teuh bék sampai lagée maté uda bata. Jadi nyoe momen uroe raya, meu'ah lahé batén lagée nyang pernah neuucapkan, kamoe juga lagée nyan. Nyang namun, sabe-sabe bék neupiôh-piôh neupeuingat walaupun bermacam harangan dan tantangan, kamoe juga lam nanggroe walaupun diseumpét ngon bermacam ceulah sikap peunjajah uroe nyoe, tapi yakinlah bahasa nyang na lam nanggroe gohlom pernah geupiôh, walaupun geupeubuet ubé-bé jeuet peubuet ilée. Nyang pasti ata nyoe na geubuet dan teungoh geubuet. Meunan mantong dari lôn, gurée-gurée bandum, Teungku Pang, lôn sibagoe manusia biasa, teuntée na salah na silap, na kadang-kadang kata nyang kureueng menyenangkan, tulông nyang jeuet neupeumeu'ah, neupeumeu'ah, nyang han jeuet neupeumeu'ah, neupulang bak lôn bansa. Teurimong geunaséh, leubeh kureueng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh Teungku Zaki, meunan cit daripada lôn, berarti lôn lakée meu'ah bak rakan-rakan untuk malam nyoe, Komal nyoe akan lôn jak tôb, karena memang harus istirahat. Meunan cit daripada pembahasan peue-peue mantong nyang teupeugah dalam peukara nyoe, apabila terdapat kesalahan-kesalahan dan menggores hati daripada ureuëng droeneuh, lôn secara pribadi jaroe dua blaih watée ulée lôn lakée meu'ah, beurayeuk that meu'ah, peulom nyoe malam nyang peunoh beurkah, malam Hari Raya Idul Fitri, malam fitrah nyang luar biasa lagée nyang ka geupeugah lé Teungku Agam dan Teungku Sayuti, ya. Meunan cit apabila na hal nyang gét-gét nyan neucok, apabila na nyang hana gét nyan jeuet neukeubah bak Komal lôn, kan, bah lôn cok keudroe lôn mantong. Nah, jadi lôn ucapkan kepada kaum muslimin muslimat seluruh dunia, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Sekian daripada Komal lôn bak malam nyoe. Lôn ucapkan, lôn akhiri dengan nun wal qalami wa ma yasturun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.